ko e tēvolo ni ko e hala. Mālō lahi, fakamālō lahi. Fakamālō lahi ʻaupito ki he efiafi ni, tau aʻusia e efiafi lelei. Angiangi mokomoko hono ʻea he Hala Sialemo he efiafi ni, ʻoku fiefia lahi. Talitali lelei kuo fai ʻe Likuola, pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau, setuatā pea mo e kāingalotu ʻi he loto fale ʻo e siasi. Hono talitali lelei ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9 ki he fili ʻoku tau ʻamanaki ki ai ʻaho ʻo Pulelulu. Toe pē ʻaho ʻe ua, tau aʻu ki he ʻaho ko eni ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Pea ko e kaveinga ia ko ē ʻoku muimui holo he kanititeiti ko eni ko hono tuʻuaki ʻa e lelei taha maʻa Tongatapu 9, Vika Vakafukimaʻalohi. Teʻeki ke tau kamata, ʻoku ou fiefia ʻaupito he kau poupou, pea fakamālō lahi ʻaupito ki he poate ʻo e kautaha tutuku ʻo e Kolisi Kuki Ngā Haʻa. Te mau ʻofa lahi he efiafi ni hoʻomou ʻi heni, palesiteni, pea mo kimoutolu e mēmipa e poate Kolisi Tutuku, Kuini Sālote, ko e fie poupou mai ki he konga koula ʻo Tongatapu 9, Vika Vakafukimaʻalohi. Te u toki tala atu hono fakapulipuli ʻi he polokalama ʻo e pō ni. Ko e pō fakaʻosi eni ʻa e takai holo ʻa e kaunanga ko eni ʻoku loto lahi ʻia kinautolu houʻeiki tangata toko ono, fakafofonga kanititeiti maʻa Tongatapu 9. Faʻē pē taha, Vika Vakafukimaʻalohi. Ka te u tala atu hono fakapulipuli he fononga atu ʻetau polokalama. ʻOku tau ʻi heni fakataha pea mo e live stream Tonga. Lolotonga e taimi ni, fanongo mai hotau ngaahi fāmili ha potu pē ʻi māmani. Fakataha pea mo e 87.5. Ko e meʻa eni ke ke loto haʻihaʻisia ai, ʻataʻatā ke ke lea, he fakaʻilonga mai kakai mei māmani, hoʻo fāmili, haʻu poupou mai he faʻē ko ē. Ko ʻenau fakaʻamu he pō ni. Tuku pē ke u tala atu ʻetau polokalama, kimuʻa e ʻoni ʻetau polokalama, ʻuhinga pē ko e fakamafola, pea mo e live stream ʻo e pō ni. Ka hili pē muʻa ʻeku fakahohaʻa, mo e fakamāʻopoʻopo mo e kamata ʻetau polokalama he pō ni, ʻe tuku ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue, Tēvita Langi, ke ne fai ha lotu, ke ʻohake kitautolu he efiafi fakaʻosi ʻa e ngāue fakakemipeini pea maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vakafukimaʻalohi. Pea ka hili ʻa e lotu, te u talitali lelei ʻa Likuola ke ne fai e lea talitali ʻa e kau fononga, pea mo e kau muimui ʻo Vika, pea mo e kāinga ʻo Tongatapu 9 he efiafi ni. Ko e pō ni, ʻoku ʻikai te u lau tokolahi. Ko ho loto, ko e tokotaha ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e motuʻa ni he taunga ʻo e pō ni. Ko ʻeku fakaʻamu pē ke kamata ʻetau polokalama he pō ni, ui pē ko e meʻa mai ʻa e houʻeiki pea mo e motuʻa puleʻanga ʻi he polokalama ʻo e pō ni. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻo hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki heʻene ʻAfio, Tama ko Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, pea mo e Puleʻanga, Sea Fale Alea, pehē foki ki he houʻeiki Fale Alea. Fakatapu ki he Tuʻi Pele Hake, pehē foki ki he Tama ko Tungī, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu Likuola, Māsila, pea mo e Fale Fatongia. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue, pea mo e kau fakaʻulunga Tonga, setuatā, pea mo e kāingalotu, tangataʻi fonua, fefine fonua ʻo Lavengatonga, ʻoku mou meʻa mai he pō ni ke talitali ʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Fakatapu mavahe ki he kau fononga pea mei Nukuʻalofa, Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Kuini Sālote, pea mo e poate ʻoku ou tui ʻoku mou meʻa heni. Ko e fie kaungā kau fakataha pea mo e faʻē ko ē, ko e taha homou tākanga sipi. Ka ko e ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou ʻofa atu ki he kakai ʻo e fonua, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei he ngaluope. ʻOku mau lolotonga ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Lavengatonga, ʻi he pō fakaʻosi ʻo e ngāue fakakemipeini, kae teuteu e kātoanga fili ʻoku mau ʻamanaki ai ki he ʻaho 18, Tuʻapulelulu ʻo e uike ni. Mau ʻofa atu kiate kimoutolu, mou meʻa mai pea mei he ngaluope, kimoutolu ʻoku tākoto mai pē he ngaahi loto fale, ʻi he ongosia e ngāue ʻaho, mou meʻa mai mo fanongo mai he letiō 87.5, mau ʻofa lahi atu kimoutolu ki he polokalama ʻo e pō ni. ʻIkai ke toe fakalōloa, ʻoku ou talitali ʻa Tēvita Langi, ko e faifekau ʻo e Potungāue. Fakamolemole Tēvita, haʻu ʻo ʻohake kitautolu ki he ʻEiki ke ne tataki ʻa e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. 572 ʻo e himi, mou fakamolemole, ka mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. Hiva pē ʻi langi ʻa e kau ʻāngelo, pā mavava mo māmani ē. Fakahikihiki monū ʻene tō ki he ʻunivēsi fulipē. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaiki, tuku mai ha foha moʻonia, ko e tupu tonu ia ʻa ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. ʻEne ngāue lahi ko e fakaʻosi fetuʻusi mo ʻetau fehiʻa. Te ne ʻatu holo ʻetau ngaahi kovi, ko e ʻEiki he melino ia. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaiki, tuku mai ha foha moʻonia, ko e tupu tonu ia ʻa ʻElohimi, ko hotau ʻImanuela ia. Mou meʻa hifo. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e ʻEiki koe ʻo e melino, kuo hoko mai ko homau ʻImanuela. Fakafetaʻi, neongo hotau mamaʻo mo hotau kakapa, ka ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga, ʻo fokotuʻu tāpanekale ʻi homau loto mo homau laumālie. Fakafetaʻi, he neongo ʻa e ngaahi tātāpuni ʻa e hala fononga naʻe fononga mai ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ka ʻi hoʻo fuʻu mafi mo fakaleveleva, naʻa ke tupangi ai ʻa fonualoto pea mo hono hau, kae lava ke fakatauʻatāina ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e efiafi ni, ko e efiafi ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō, hoʻo tuku ha meʻa ke mau fai. Neongo ʻoku ʻikai puli peunga ki hoʻo ʻAfio ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ni, lava mai e kaunanga ʻoku ne pole ke ʻahiʻahi hū ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, he naʻe tuʻuholoaki ʻa ʻemau ʻamanaki. Naʻe tala pē he tangata, ʻaho ni kuo mau fakamoʻoni hoʻo kau mai ʻoku makatuʻunga ai ʻemau fakatahataha mai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua ʻoku kei tuʻu hangatonu pē ʻa e laʻā ʻo e ʻOtu Tonga, Tama ko Tupou Ono, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi pē ʻoku kei laumālie pē ʻa e Palēmia, ʻumaʻā ʻa ʻene Kapineti. Fakafetaʻi ʻoku hao pea malu ai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Ko e fakafetaʻiʻanga homau laumālie, lelei pē ha fakaʻolunga ʻo Tonga, kau fakafofonga mo e kakai kotoa pē ʻo e fonua. ʻOku mau fiefia ke mau fakafetaʻi atu. Fakatokamālie e hala fononga he lavengaʻanga ʻo Tonga. ʻA e meʻa mai ʻa e poate ʻo e Kolisi Tutuku, lava mai ai pea mo e hoa ʻo e houʻeiki, hoa tuakalau. Fakafetaʻi, ko e muimui mai ʻa e hoa ʻo e ongo faifekau mālōlō, pea mo e kakai ko eni. Kei māfana pē loto Likuola, pea mo e kolo ko eni, ke mau talitali ʻa e afe kuo fai mai. Nautolu kotoa pē, mei he ngaluope, nautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai, ʻoua naʻa hiki ho fofonga. He ko ʻemau fakafetaʻi ʻoku fai, ko ʻemau fai pē ki he ʻOtua moʻui. Ngaahi meʻa ʻe fai ki ai e talatalanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e hā ha ngaahi poletaki, ko e hā ha maama kuo fakaola mai he kaunanga ko eni ke ne hū pea mo ia ki he Fale Alea ʻo e ʻOtu Tonga, ʻoku mau lotu maʻana ʻe ʻOtua. Tāpuaki mai ʻa e ngaahi talanoa mo e ngaahi lea māfana, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fai ʻi he ʻaho ni, ke ʻoua naʻa pole ai ha poto ʻo ha tangata, pe ko ha meʻa kuo mau malava, kae hapai kotoa pē ʻa ʻemau fakafetaʻi ke fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole naʻa ke akoʻi kimautolu ka mau ka fai leva ha lotu pea ke mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu hā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito ki he tangataʻeiki faifekau, Tēvita Langi, ʻa e lotu lelei kuo fai maʻa kitautolu. ʻIkai ke u toe fakalōloa, te u talitali ai pē ʻa Likuola, ne fai ha lea talitali pea maʻa e ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻo Takalaua. Fakatapu atu ki he sea ʻo e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Sālote. ʻUmaʻā ʻa e hoa ʻo e faifekau mālōlō mo e ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku tau kaungā kau ʻi he pō ni. Fakatapu atu ki he kau tangataʻi fonua ʻo e kolo ni ʻi fale ni pea pehē ki tuʻa. Fakatapu ki he faifekau kae ʻumaʻā ha lotu, pea ʻoku ou kole ke hūfanga muʻa he tala fakatapu kakato kuo fai ʻe Lupe Heke ʻanenai. Ka u puke ʻa e faingamālie ko eni ke u fakatapu atu kiate kimoutolu ʻi he ope, mou mamata pea mou fanongo mai ki he veipā pea mo hono matuaʻi ʻo e fatongia ʻa ia ʻoku hanganaki ki ai ʻa e fonua ʻi he Tuʻapulelulu ʻoku falikiliki mai. Ka u puke faingamālie ke u fakafofonga atu e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e sētuata, pea pehē ki he siasi, pea pehē ki he ʻōfisa kolo, pea pehē ki homau kolo ni, hono talitali lelei kimoutolu, mou lava mai ki he kelekele ʻo e lotu. Ko hotau ʻapi pē eni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e pole kuo fai he faʻē ko eni, pea mo e mahuʻinga ʻo e Fale Alea, pea mo hono ngaahi fatongia. Ko e fiefia ka ko ha fiefia, pea ko e māfana ka ko ha māfana homau loto, siasi, ke mau hanga talitali lelei kimoutolu ʻi he pō ni. ʻOku pehē ke ko e, naʻa ku lele mai naʻe kole mai pē moutolu hoku tuofefine ke u lele ange muʻa fai ʻene lea ʻi Tongatapu 5. Pea naʻa ku talaange ki Tongatapu 5 ʻa e Ko ʻeku vakai ki he teu fili ko ē ʻo e taʻu ni, Lupeheke, ko e meimei ko e houʻeiki fafine ʻe toko nima. Nau veipā pea mo e houʻeiki tangata mahalo ʻe toko 60 tupu pe meimei 70. Pea ko e veipā mālie eni. Pea u talaange ki he lea. ʻE Lupeheke, taimi ko e kuonga pea mo e taimi faingataʻa eni he ʻoku longoaʻa e fonua ia. Longoaʻa ʻaupito ʻaupito e fonua, pea ko e tui ʻa e motuʻa ni. Ko e taimi eni ia ʻoku fuʻu fiemaʻu ai ha ngaahi faʻē ia ke hū ki Fale Alea. Nau ō pea mo e faʻahinga laumālie, pea mo e faʻahinga māfana, pea mo e faʻahinga loto ko ē te ne lava ʻo fakamokomoko ʻa e fonua ni. He ʻoku tau tō kitautolu ia ki ha faʻahinga laini ʻoku ʻikai feʻunga mo taau ia pea mo e lotu. Tokua ʻi he lau ko ē ʻa e mātuʻa tangata, ko nautolu ʻoku nau maʻu ʻa e ivi, maʻu pea mo e ʻatamai, maʻu mo e poto feʻunga ki Fale Alea. ʻOku toe talanoa mai pē pea mo e houʻeiki fafine ia, ʻoku nau toe maʻu pē ʻe nautolu ia ʻenau tatau. Hangē ko ia ko ʻetau fakafofonga ko eni ko Vika. Ka ko hono makehe ange ʻo e ngaahi, ʻo e kau kanititeiti, ko e faʻahinga laumālie māfana ko ē ʻoku ʻi he houʻeiki fafine. Ko e fuʻu taʻau fakalilifu ʻoku tau fononga mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fie kau ai ʻi he fakamoʻoni, ʻoku tau longoaʻa ko eni, koeʻuhi ko e mātuʻa tangata ko ē ʻoku lolotonga ʻi Fale Alea. Fiemaʻu ʻaupito ʻaupito e houʻeiki fafine ia ke nau ō ʻo fakanonganonga mo feinga ke fakafiemālieʻi ʻa e fonua ni. He kuo faingataʻaʻia e kau taki hotau fonua ni, ko ʻEne ʻAfio ē, tapu pea mo hono fale, kuo tō folofola mai ki he fono fakafonua. Pea mo e taha kuo tō folofola mai ʻEne ʻAfio, tau fili ha kakai lelei. Ke lau ko ē ʻaʻaku ko e kakai lelei ʻo e taimi ni ia, ko e houʻeiki fafine ʻo Kauavika. Pea ko e poupou pē ia, pea mo e lea naʻa ku fai au ʻi Hihifo. Ko eni pē ko e ʻomi pē au te fai pē ʻa e lea tatau pē ia ʻi heni. Ko e taimi ko eni, pea mo e kuonga ko eni. Ka haʻu ʻetau fānau, ka haʻu ʻetau fanga mokopuna, tau fiemaʻu ke tau kei ʻāʻā ko eni, hangē ko e fakatapu kuo ʻosi hono fai ke tau sio, kuo foki e fonua ki he anga maheni naʻa tau fou mai mo ia he kuohili. Fiemālie ngaahi loto fale e fāmili, pehē ki he kolo, pea mo e fonua, pea pehē ki he lotu ʻoku tau fai. Ko u laveʻi pē ʻoku ʻi ai pē e kau lea ʻoku fiemaʻu ke nau fou mai ʻo fai ʻa e lea. Ka ko e lea talitali ʻoku ou fai he houa ni, talitali māfana kimoutolu. Laveʻi pē ʻoku vakai atu ki he fofonga ʻo e houʻeiki tutuku, hoʻomou muimui mai ʻia Vika, pea mo hoʻomou fakaʻamu, mo hoʻomou fakaʻānaua ke hū ʻa e faʻē ko eni ki Fale Alea. ʻOku mau tuʻu fakataha atu pē ke poupou atu kiate kimoutolu, pea mo ʻemau fakaʻamu ke hū ʻa Vika. Naʻa ku lea pē foki heʻemau kiʻi lava mai ki mui. Ko au ia pea mo e fāmili ko e fili foki, ko au pē ko ʻeku fili pē ko ē ʻaku ha tokotaha, mau fili kātoa ai pē. Neongo ʻemau nofo ʻi Nukuʻalofa foki, ka ʻoku mau ʻi Tongatapu Hila pē. Tala mai ʻe heʻeku hoa kiate au, Tataʻeiki, ko ʻeku kole atu, fēfē mai ʻa e taʻu ni ke u fai tuʻutuʻuni au ia heʻetau fili. Pea u pehē atu, ko e hā hoʻo fili au? Te u fili pē au ia Vika. Tala, ʻō, ka ko e hala fononga pē naʻa te tau fou ai. Ko ena ʻoku ke hanga pē ʻo fokotuʻu mai. ʻAi, pea te tau talangofua pē. Vika, ʻoku mau talamonū atu kiate koe. Pea mo hono matuʻaʻi ʻo e fale. Laveʻi pē veipā ʻoku fai, ko e meʻa faingofua. Tautefito kiate kimoutolu houʻeiki fafine. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei fakaivia koe. Naʻa ke fuʻu fika lelei ʻaupito pē heʻetau fili fakamuimui. ʻOku tau ʻamanaki ki ha fili lelei ange. Pea mo ha ola ke ke lava hū ai ki he Fale Alea ʻo Tonga. Pea mo ia ʻoku toka ʻi ho loto pea mo ho fakakaukau, ko ʻemau talamonū pē ia Tauange mo Sihova ke ne tokoniʻi koe, fakakakato hoʻo taumuʻa, ʻa ia ʻoku ke hanganaki ai. Mālō ʻaupito. Toe ʻomai ha pasipasi leʻo lahi maʻa e lea talitali ʻo e pō. ʻI he kolo ko e fakamālō lahi ki he lea māfana pea mo e lea talitali, talitali lelei e fononga kuo fai mai he kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi ko e fika ʻuluaki ia maʻa Tongatapu 9. ʻOku ou fakamoʻoni kotoa pē ki he lea talitali māfana kuo fai ʻe Likuola, ko e tuʻo tolu eni ʻemau afe mai. ʻUluaki afe ko e mau lele mai pē pea mo Vika, faifekau pē pea mo e kiʻi foʻi toko fā. Ko e fakaʻamu pē ʻa Vika, mau hū pē he fanga kiʻi fale. Mau afe tuʻo ua ko e fakalea mai ʻa Vika ki he faifekau, talitali lelei mālō ʻe Likuola pea mo e kāingalotu. Pea ʻoku ou fakafetaʻi he pō ni ʻe toe faingamālie ko eni. Fakaʻamu pē Vika ke mau toe aʻu mai. He ko e talanoa lelei ʻoku fai ʻe Likuola mei Lavenga Tonga ni, pea mo e kāinga tautefito ki he ngaahi fili ko eni kuo tau sio atu. Te u toki talanoa atu ʻanai, lolotonga ʻetau polokalama. Fakamahino pē kia kitautolu ko ʻetau polokalama he pō ni, fakamafola hangatonu ia he live stream Tonga, fakataha pea mo e Letiō 87.5, ki ha feituʻu pē he kolo pē he lolotonga ni. Meʻa mai hotau kāinga mei ai, ko e fakaʻamu ia ʻa e kau poupou pea mei muli ki he faʻē ko eni, ʻa e ngāueʻaki e meʻangāue ko eni. Uike ʻe ua ʻemau fononga holo mo e polokalama ko eni. Tuku kehe ʻa e uike kuo ʻosi he lockdown ni, he uike ko eni ʻa e fai lockdown ni, pea toki lava fakakakato e toenga mai he uike kuo ʻosi, pea fakaʻosi mai ki he pō ni. Ko ia ke toe fakalōloa e fakaʻatā pē ʻetau lea, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea ʻe tuʻu maʻu, ko e pō eni ia ʻo e fakamālō pē, pea mo e fiefia, pea mo ʻetau hanga tautolu ki he ʻEiki, ko e lotu ia ʻa Vika mo e kau muimui. Ko e taunga e pō ni. ʻOku ou fiefia lahi he pō ni, ko e houʻeiki fafine tokolahi he pō ni. Ka te u toki tala atu hono kiʻi fakapulipuli ʻanai ange ʻi heʻemau polokalama fakamuimui he kolo ʻo e tama ko Tongi he pō Falaite. Naʻe tokolahi taha ko e houʻeiki fafine. Pea naʻe lea mahuʻinga ai, naʻe fakaafeʻi mai ʻe Vika ʻa ʻOfa Kunitebeli Liki, he fefine ni ko ē ʻoku ne tokangaʻi ʻena ʻa e kakai fefine pea mo e longaʻi fānau. Pea naʻa ne lea ai tautefito ki he fili ko eni ʻa e mahuʻinga moutolu kakai fefine. Te u toki talanoa pē ki he fakaikiiki ai ka ko e moʻoni ia ʻo ʻetau ngāue ko eni kuo fai he pō ni, Likuola pea ʻoku ou fiefia lahi. Lea poupou pea mo e talitali kuo fai pea maʻa e faʻē. Neongo ʻene faingataʻa ʻa e kanititeiti ko eni he ko e kanititeiti fefine, ka ʻoku malava pē heʻetau falala ki he ʻEiki ke tau ʻave ʻa e faʻē ko eni. Te u talitali heni ʻa Mele Maka. Ko e taha e matāpule lahi tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ka ko e tokotaha pē he kalasi ʻaho ko eni ʻa Vika. Ko Vika foki ko e tauhi ʻaho maʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga Tatakangamotuʻaluangi. ʻUluaki vāhenga e vahe Tatakangamotuʻaluangi. Pea ko e tauhi ʻaho mālōlō he lolotonga ni, lahi e ngaahi fatongia. ʻA ia ko e talitali ʻa Mele Maka, fakaʻamu pē ʻa Vika ke ne haʻu ʻo kiʻi fakamatala pē kia kitautolu ʻa e piokālafi pea mo e puipuituʻa. Neongo pē ngaahi fāmili, Lavenga Tonga, naʻe aʻu atu e fanga kiʻi tohi ʻa Vika, kamata pē teu kemipeini, lolotonga mai, fakaʻosiʻosi mai. Feinga pē ʻa Vika ke tutuki atu kiate kimoutolu, tautefito. ʻIkai ko ha talaihanga mai eni, ka te tau fanongo kia Mele Maka ke ne ʻomai kia kitautolu, pea tau fanongo lelei ki he puipuituʻa ʻo e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9 kiate au, ko e lelei taha eni maʻa Tongatapu 9. Fakatulou atu, Likuola. Pea ʻoku ou kole e faingamālie ko eni ke tuku mai muʻa ia pea maʻa e finemotuʻa tuʻa ni, ke fakahoko ha kiʻi puipuituʻa nounou maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, tau kau fakataha mo ia he efiafi ko eni, Vikavaka Fusimālohi. Ko e tupuʻanga ʻo Vikavaka Fusimālohi, ko ʻene tangataʻeiki, ko Faifekau Siale Vaka ʻo Tatakamotonga, Fuaʻamotu, Pelehake, ʻAlakifonua, Holonga Tongatapu. Pea mo e faʻē ko ʻAlilia Palōmeta ʻo Mango, Tatakamotonga, Nomuka, ʻUiha, Felemea, Haʻapai. Naʻe fanauʻi ʻa Vika ʻi he ʻaho 21 ʻo Maʻasi 1956 ʻi Vaipoa, Niuatoputapu. Naʻe maʻu hoa ʻa Vika kia Sione Fusimālohi ʻo ʻOhonua ʻEua, Kolomotuʻa, mo Fasimoeafi ʻa Tungī. Naʻe fakakoloa ʻa Vika ha kiʻi fānau ʻe toko ua, ko Tavake Fusimālohi mo ʻAhongalu Fusimālohi. ʻOku fakakaungātamaki pē ʻa Vika ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Tatakamotonga ʻuluaki. ʻOku hoko ʻa Vika ko e fefine malanga hoko ʻi he siasi, tauhi ʻaho, Pea ko e sekelitali lahi mālōlō ia ʻa e Siasi. Ko e tuʻunga fakaako ʻa Vika, naʻe ako teu pē ʻa Vika ʻi he ako teu ʻa Kolovai, ako teu ʻa Pētani, pea mo Pangai Haʻapai. Naʻa ne hiki mei ai ki he Kolisi Pilolevu Haʻapai, Kolisi Siuʻilikutapu Vavaʻu, Kolisi Kuini Sālote Nukuʻalofa, ʻo ne lavaʻi lelei ai e sivi tutuku māʻolunga ʻa Tonga ʻi he 1972. Naʻa ne hoko mei ai ki he Tupou High School, ʻo maʻu mei ai hono certificate mei he New Zealand University Entrance Exam ʻi he 1976. Naʻa ne hoko mei ai ki he Tonga Secondary Teacher Education, ʻo maʻu mei ai hono Certificate of Teaching in Secondary School ʻi he 1981. Naʻa ne hoko atu ai ki he University of South Pacific ʻi Fisi, ʻo maʻu mei ai hono Bachelor of Arts Economics ʻi he 1988. Naʻa ne hoko atu mei ai ki he Stirling University of Technology Australia, ʻo maʻu mei ai hono Master of Finance ʻi he 1999. Ko e ako makehe ʻa Vika, ko e Trade Policy on WTO Agreement ʻi Thailand ʻi he 2002. Business Development Service Pilitānia ʻi he 2003. Negotiation on International Investment Agreement Siaina ʻi he 2004. National Export ʻi he 2004. Industrial Economic Development Singapore ʻi he 2007. Ko e ngaahi ngāue makehe ʻa Vika, kuo laka hake he taʻu ʻe 30 ʻene ngāue ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonua. Naʻa ne faiako ʻi he Kolisi Kuini Sālote, Tupou Tertiary Institute, pe ko e TTI, USP Tonga Campus, ʻi he taʻu ʻe 12. Naʻa ne fakahoko fatongia ʻi he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga ʻi he taʻu ʻe fitu, ʻi he ngaahi lakanga ko e Training Officer, Economist, Manager. Ngāue ʻi he Potungāue ʻa e Kakai Fefine, Fefakatauʻaki mo e Ngaahi Ngāueʻanga ʻi he taʻu ʻe fitu. ʻO ne maʻu ai e ngaahi lakanga ko e Tokoni Pule, Pule Leʻoleʻo. Pea ko e ʻuluaki fefine foki eni ne fakanofo ko e Minisitā Leʻoleʻo ʻi he potungāue ko eni. Naʻa ne fakahoko fatongia ʻi he ngāue Pangikē ʻa Māmani ʻi he taʻu ʻe nima. Ko e ngaahi ngāue ʻofa ke tokoniʻi e kakai naʻe fakahoko ʻe Vika. Naʻa ne hoko ko e Palesiteni ʻi he Kautaha Fakaivia Fakaʻekonōmika Kakai Fefine. Naʻa ne hoko ko e Tokoni Sea ʻi he Poate Faleʻi ʻa e Tupou Tertiary Institute. Naʻa ne hoko ko e mēmipa ʻi he Poate Kautaha Pisinisi Kakai Fefine ʻo Tonga. Naʻa ne hoko ko e mēmipa ʻi he Sosaieti Kakai Fefine ʻo Tatakamotonga. Naʻa ne angi ʻi he Kōmiti Kakai Fefine ʻo Tongatapu 9. Sekelitali ʻi he Kōmiti Hisitōlia Tatakamotonga ʻoku ʻiloa ko e Fafangu ʻa Lole. Naʻa ne hoko ko e mēmipa mālōlō ʻi he Kosilio ʻa Tatakamotonga. Ko e mālōlō eni ʻa Vika mei he ngāue, mei Sune ʻo e 2014, ke teuteu ki he fili Fale Alea ʻo e 2014. Nikuola, ko e kanititeiti eni fika ʻuluaki maʻa kitautolu. Fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Vika Vaka Fusimālohi. Tau kau fakataha pea mo e faʻē ko eni, ʻi he efiafi ko eni, pea ko ʻemau talamonū ia Vika. Fakaʻosiʻosi ʻetau fononga holo ʻoku fakahoko ʻi hotau vāhenga ko eni. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakaʻamu ke tokalingolingo ʻene melino mo ne faitāpuekina hoʻo moʻui. Koeʻuhi ko e fua fatongia ʻoku ke fakahoko. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Mālō, ko e pasipasi mai kia Mele Maka, taha foki ia ko e makapule lahi. Mālōlō ia ka mei he Kolisi Kuini Sālote, ka ko e mēmipa ia kalasi ʻaho ʻa Vika, Siasi Uēsiliana Tatakamotonga ʻuluaki. Fakamālō atu Mele hono lau lelei ngaahi piokalafi ʻo Vika, pehē foki ʻemau fononga holo, Nikola, ʻi he ngaahi kolonia, tautefito lava atu ki Malaʻe Vakapuna, ʻoku ʻi ai pē taʻahine ako ai ʻa Vika, pea ne lava pē ʻo fakahoko lelei e lau hono piokalafi. Ka ko e meʻa lelei ke tau fanongo ki he nāunau fika, kiate au Nikola, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te u toe hū atu mei fē ke u toe fakanofonofo ʻa e nāunau ia kuo fakaʻinasi ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e kanititeiti fakaʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Meʻa pē taha ʻoku ou pōlepole ai, Nikola, mo e kāinga, mo e faʻē. Ko e faʻē ʻoku ʻapasia atu. Ko e malanga hoko, ko e tauhi ʻaho. Pea naʻe falala e talāsiti ʻo e ʻuluʻi vāhenga ke ne hoko ko e sekelitali. ʻAho ni ko e sekelitali lahi mālōlō ʻa e siasi. ʻUluaki pē Nikola pea mo e kāinga ko hono nāunau fai ʻe he ʻOtua. Heʻikai ke toe fakamatala ka ʻoku māfana pē Nikola. Fakaʻosiʻosi ʻa e muimui holo ʻe he faʻē ko eni. Pea mo e ngaahi talitali lelei kuo fai he kolonia. Mahalo pē ʻoku nau mahuʻingaʻia ʻi he faʻē loto lahi. Kiate au hangē ko e fakatapu, ko Vika ʻoku fō lahi hono foʻi mafu. ʻI he lotolotonga ʻa e houʻeiki tangata kuo nau pole ki he ngāue mafatukituki ʻo e fonua. Pea te u fakamoʻoni ki ai he fononga ʻetau polokalama he efiafi ni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ko e pō eni ʻo ʻetau lea fiefia, toe pē ʻaho ʻe taha ke fakakakato e fatongia ko eni, te mau ʻi ʻAlaki Fonua he efiafi ʻapongipongi. Neongo hono faingataʻa mo ongosia e kanititeiti ka ʻoku ʻikai ke taha fātuku ha ivi, mau lotu pē mo ʻaukai ki he ngāue ko eni, ka ko ʻemau fakaʻamu ia ki he faʻē ko eni maʻa Tongatapu 9. Pea ko e faingamālie ko eni, te u toki hoko atu pē ʻeku fakamatala ʻanai, ka te u fakaafe pē kanititeiti he taimi ni ke ne fai pē haʻane talanoa fakaʻosi. ʻOku ou tui kuo mou ʻosi fanongo moutolu he polokalama maʻu pē, mahalo ko e ʻosi eni e māhina mo e ngaahi uike ʻa e fononga holo kuo fai he kemipeini ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ha talanoa fakaʻosi ʻa Vika ki he taumuʻa pea mo e kaveinga lahi ʻoku ne tui ki he fonua. Tautefito e meʻa naʻa ke talanoa ki ai Nikola, ʻoku fiemaʻu ʻe Vika ke kei Tonga pē ʻa Tonga. ʻOtua mo Tonga ko ia hotau tofiʻa. Ke kei taki pē mo pule pē Haʻa Moheofo ʻi he fonua. Lolotonga e fuʻu vahaʻa taimi ʻoku longoaʻa e fonua, tautefito ko e ngaahi mafai ʻoku fakaʻamu ki ai ha niʻihi e kakai e fonua, ka ko e pule taki ʻe fai ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu, pasipasi mai kau talitali ʻa Vika ke ne fai ha lea fakaʻosi maʻa e kāinga Nikola he efiafi ni, ko ia pē ko e kātoanga e pō ni. Vika Vaka Fusimālohi, kanititeiti fakaʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Fakafetaʻi. Tulou. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo e lotu. Fakatapu atu Nikola, kāinga Lavengatonga, pongipongi pō ko eni. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, kau mai he setuata lahi ʻo e siasi. Fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki ʻo Lavengatonga ʻoku mou meʻa heni he pō ko eni. Fakatapu ki he hoa faifekau, kau mai he hoa Nikola, pea pehē ki he kau fefine ʻo Lavengatonga ʻoku mou meʻa heni. Fakatapu mavahe muʻa ki he siʻi kau fononga, pea mei Nukuʻalofa, pea mei he tapa kehekehe ʻo Tongatapu, ʻo Hihifo, ʻo Nukuʻalofa, ʻo Hahake ni. ʻOku ʻi ai e fiefia makehe ʻi hoku loto pea mo e māfana. Meʻa heni e Sekelitali Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote, pea pehē ki he kau mēmipa ʻo e poate. Nikola, naʻa ku ʻohovale au ʻi heʻeku mamata atu ki heʻenau meʻa tokolahi mai ʻi he pō ko eni. ʻOku ou tui naʻa nau ongoʻi pē kuo mei fai e fili, pea nau meʻa mai ke fai ha tokoni mo fai pē ha poupou, pea ʻoku fakafiefia kiate au. ʻOku ou tui ko hoʻomou meʻa mai pē ʻoku ou mamata atu ʻoku feʻunga e pō ni ia. ʻOku pehē ai māfana ʻi hoku loto ʻi he meʻa mai ko eni. Pehē foki e fiefia ʻi he meʻa heni ʻa e mali ʻo Toakalau, hoa Toakalau. Naʻe talamai Toakalau ka au ʻanepō ʻe lava mai. Ka ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e fatongia tatau pē ʻoku fakahoko ʻi homau kolo. Pea ʻoku fai pē ʻa e kole kia Toakalau ke ne ʻi ai. Pea ʻoku ou tui ko e fatongia pē ʻa Toakalau ke ne fakahoko tatau pē pe ko hai ʻe afe ange he kolo, ʻoku ne fakahoko ʻa e lea fakamālō ʻi he ngaahi fatongia tatau ki he kau kanititeiti ʻoku fai e fakaʻosiʻosi ʻo e ngaahi ngāue ko ia ʻoku mau lele holo ai talu eni mei he uike eni ʻe fiha ʻemau ʻi heni. Fiefia foki ke hoa e faifekau, kia Vaiola. Koeʻuhi he naʻa ku tā, ko Vaiola pē naʻa ku tā ki ai, ke lava mai ʻo fai ha kiʻi lea. Pea pehē tuku kehe ʻeku tā ki he kolisi tutuku, ki he ʻōfisi, ki he sekelitali, ko e tā ki haʻu pē ko e sekelitali, pea mo hoʻo ongo ngāue, kia Henieta, kae ʻumaʻā Fiusani, ʻosi feʻunga pē moutolu. Kau fiefia lahi ʻaupito ʻi he mamata atu kiate kimoutolu. ʻE ko e uike ʻosi, naʻe lava mai ʻa Losena, ma ʻalu ki Fuaʻamotu, pea ma ō mohe, ko e fakafiefia ia ʻaupito kiate au, ʻa e hoa ko eni ko Losena, ko e kolisi tutuku, ko e kaungā faiako, pea ko hoku kaungā lotu hūfia ʻa Losena, pea ko e fiefia makehe kiate au he pō ko eni. Pehē ki hoku kaungā ako mei, mou meʻa pē ki hoku hisitōlia, ki he ngaahi ʻapiako naʻa ku ako ai. Naʻa ku ako ko e kaungā ako eni mei he Kolisi Siulikutapu, ko e hoa ia ʻo Likola. ʻOku ʻi ai e kaungā ako eni mei he Kolisi Pilolevu, pea pehē foki ki he tokolahi taha ki he Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku ou fiefia lahi ki he kau fefine, Likola, siʻi kau fefine ʻo e Kolo Kakala, naʻa nau toupili holo pē ʻi he fononga holo ʻi he poupou ki he finemotuʻa māʻulalo ko eni. Pea ʻi he pō ko eni ʻoku ou fakamālō lahi ki he hoa ʻo Toakalau, kae ʻumaʻā siʻi kau fefine mei he Kolo Kakala, ʻi he ngaahi pō ʻoku ʻalu takai holo ʻi he ngaahi kolo, fakakakato e ngaahi kolo ko ia ʻe 12, pea hangē ko Tatakamotonga, ʻoku ʻi ai e feituʻu ʻe tolu, ko Tatakamotonga ʻuluaki, ua, tolu, pea ʻoku feinga pē ke fakakakato, ko Fuaʻamotu, ʻi ai ʻAhononou, ʻi ai Malaevakapuna, ko e Alotokolo, ko ia ʻa e fakakakato naʻe fai ʻo aʻu mai. Toe pē pō ʻe taha ʻapongipongi Likola, pea kakato leva ʻa e fatongia ko eni, pea ko e fiefia mavahe ʻiate au ʻi he fononga holo ko eni, ʻa e mahino, ko e ʻOtua pē. Ka ne taʻeʻoua ʻEiki, ʻe ʻikai lava e fatongia ko eni, ivi e finemotuʻa ni, pea mo e ʻatamai, ka ko ia, ko e kau ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku ou fakamoʻoni he pō ko eni, ka ne taʻeʻoua ʻEiki, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai. Mahalo pē kuo fiu ʻa Likola ia he fanongo mai ki he finemotuʻa ko eni, he toutou lele mai ki he feituʻu ni ʻo fai e lea. Kātaki. Ka ʻi he pō ko eni ʻoku ou fiefia lahi pē, kau kolisi tutuku, Kolisi Kuini Sālote, ki he sekelitali lahi ʻo e kolisi tutuku, kae ʻumaʻā kimoutolu e kau poate. Fiefia lahi Sisiane Bloomfield, hoa e Minisitā Mālōlō, kae ʻumaʻā Talēkita Ako, ʻi hoʻo meʻa mai mei Hihifo, kuo ke kau mai he pō ko eni ke kei fakaʻuli pē he poʻuli ʻe Sisiane, pea ʻoku ʻi ai e fiefia mo e fakamālō atu kiate koe, ʻa hoʻo lava mai, pehē ki he kapiteni kolisi kia Veli ʻAholelei, ko e kau fefine eni ʻo e ʻapiako, kia Vai, fakafetaʻi ʻa e mamata atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ʻa e poate ʻa e kolisi tutuku, pea pehē ki he kau muimui mei he Kolo Kakala, ʻoku ou fiefia ke fakamālō kiate kimoutolu. Kau kolisi tutuku, naʻe fili pē he finemotuʻa ni ke u tuʻu tauʻatāina pē. Hangē ko ʻeku mou meaʻi he anga e tuʻu ʻa e kanititeiti. ʻOku ʻi ai pē ʻa e niʻihi ʻoku nau fili ke nau kau ki ha paati fakapolitikale. Ka ko e fili ʻa e finemotuʻa ni, hangē ko ʻeku mou meaʻi, ko e tuʻo tolu eni ʻeku kau ki he fili Fale Alea. ʻUluaki tō, ua tō, ko e tolu eni te u tuʻu. Pea ʻoku ou fiefia, ko e langa ia ʻo e lea ʻa e finemotuʻa ni. Ko e lau tala pē ia e folofola, tō ka ke tuʻu. Tō pē, ka ke fai pē ʻa hoʻo tui, ko e lea pē ʻi he tui. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he pō ko eni, ko e fakaʻosiʻosi atu ʻo e fatongia ko eni, lava mai ki Lavengatonga, pea mo e kāinga lotu, mo e kāinga Lavengatonga, ʻoku ʻi ai e fiefia ai. ʻI he hangē ko ia ʻoku ou lave ki ai, ʻa e fili tauʻatāina ʻa e finemotuʻa ko eni, te u lave pē ki he ʻuhinga fili tauʻatāina. ʻOku ou tui ko e pole ko eni ʻoku fai, ko e pole ki he tuʻunga taki. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e taki ke ne tuʻu tauʻatāina, ʻoua ʻe hanga ʻe ha niʻihi pe ko ha kulupu, pe ko ha faʻahinga paati, ʻi heʻenau ngaahi tui tāutaha, ke ne hanga ʻo uesia ʻa e fai tuʻutuʻuni ʻa e tokotaha ko eni, ke ne fai tuʻutuʻuni ʻo ʻikai ko ha lelei ki ha kiʻi niʻihi kehe, ko e ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hoko pehē. Ka ʻi he tui ʻa e Fulimotuʻa ni ʻoku ou tui, ka ʻoku te tuʻu ʻo aʻu ki, ʻo fai ʻa e pole ki he lakanga ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke te tuʻu tauʻatāina pē, pea fai tauʻatāina ʻete fai tuʻutuʻuni ko ha fakahoko ki ha lukufua ʻo e kakai ʻoku ʻikai ko ha kiʻi tokosiʻi pē. Ko ia ʻoku pehē ʻa e ʻuhinga ʻa ʻeku fili ke u tuʻu tauʻatāina. Naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa naʻe nofo ʻi hoku loto, ʻa ʻeku fakaʻamu ke ʻatonga mai ai ki ha ngaahi koloa ke ʻinasi ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea naʻa ku fakakaukau ki he ʻaho ko ia naʻe ʻunuʻunu mai ai ʻa e fuʻu kakai ke nau kole ki he ʻEiki ha meʻa ke tokoni kiate kinautolu fakasino ke nau moʻui. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua ʻoku ʻi ai ʻenau fiemaʻu. Pea naʻe fai ai ʻe he ʻEiki e mana ko eni ʻi he ʻaho ko ia. Naʻa ne ʻeke ʻoku ʻi ai nai ha meʻa hena ʻe ala fai ʻaki ha fafanga e fuʻu kakai kuo tokolahi pehē. Naʻe tali ʻe he kau ako, ʻEiki, ʻe anga fēfē ha maʻu ha meʻa ke fai ʻaki e fafanga e fuʻu kakai kuo tokolahi pehē? Pea naʻe hoko ai e mana ʻa e ʻEiki ki he kiʻi meʻakai naʻe teuteu ʻe he faʻē maʻa e kiʻi tamasiʻi, naʻe ʻuhinga pē ia kiate ia tokotaha pē. Ka naʻe hoko ʻa e foʻi mā ʻe nima mo e mataʻi ika ʻe ua ko e mākonaʻanga, pea fiu, pea toe, pea fiemālie ʻa e fuʻu kakai ko eni naʻa nau ʻunuʻunu mai ko e fiemaʻu ha meʻatokoni maʻa honau sino, pea mo e fiemaʻu naʻa nau fai. Naʻe makatuʻunga ʻi heʻeku mamata mo e mahino ko ē ʻa e fakafolofola ʻeku fakaʻamu ki ha ngaahi mā ke fafanga ʻaki ʻa hotau fonua. Mo meʻa ai pē ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ko e ngaahi mā ko eni ʻoku fiekaia e fonua ke kai ha mā ʻoku lava ke hanga ʻe he mā ʻo fakafiemālie kinautolu. Ko e ngaahi mā ko eni, ko e mā ʻuluaki te u lave ki ai, ko e maama. Ko e mā hono ua, ko e moʻui lelei. Ko e mā hono tolu, ko e maʻuiʻui, tupulekina, fakalakalaka, longomoʻui fakaʻekonōmika. Ko e malu, ko e melino. ʻI he ngaahi fatongia naʻa ku fai ʻi Likuola, naʻe lahi taha ʻeku ngāue ʻi he mā fika hono tolu, ʻi he maʻuiʻui, ʻi he moʻui fakaʻekonōmika, ʻi he tupulekina. Lahi e fatongia, fakamolemole pē naʻa pehē kuo u lava ha meʻa, mole ke mamaʻo. Ka ko e manako ia hoku loto. ʻI he Kolisi Kuini Sālote naʻa ku foki mai ʻeku ako, mou meaʻi pē kolisi tutuku, naʻe ʻi ai e fefine pālangi mei Pilitānia naʻe pule ʻapiako, ko Miss Barbara Port. Naʻe teʻeki ai ke fakahoko e ngaahi lēsoni fakapisinisi ia he Kolisi Kuini Sālote. Naʻe teʻeki ai ke fai ai e accounting ia pe ko e commercial studies, hangē ko e economics. Pea ʻeke mai ʻe Barbara Port, Vika, te ke lava fai eni ki he ngaahi kalasi lalahi? Ko u talaange, ʻio, te u lava. Neongo ʻoku ou ongoʻi ʻoku faingataʻa mo ko e fuofua taimi, ka naʻa ku ʻahiʻahi pē. Pea naʻe fakahoko, ko e fuofua taimi ia naʻe sivi ai e tamaiki e ngaahi kalasi lalahi, e ngaahi lēsoni fakaʻekonōmika, ʻi he taimi naʻa ku hū atu ai ʻo faiako ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Pea toki haʻu e kau lelei ange ʻo fakahoko, ʻo hoko atu e lēsoni ko eni. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke ʻoange ki he fānau ʻa e ngaahi option, pe ko e ngaahi meʻa ke nau fili fakatatau ki honau talēniti. Pea ko e lēsoni ia naʻe fuʻu manako ʻaupito ʻa e tamaiki fefine ia. Pea ʻoku ou mamata ʻoku lelei ʻaupito e tamaiki fefine ʻi he fai ngaahi lēsoni pisinisi. Pea ʻoku nau tokolahi ʻi he malaʻe ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, nau lava fili honau ngaahi talēniti ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku nau lava, pea naʻa nau manako ai. Pea naʻe tokolahi ai, naʻe pē tamaiki naʻa nau lava ʻi he ngaahi sivi Higher, pea pehē ki he sivi ki Nuʻusila ʻi he lēsoni ko eni, pea ʻoku ou fiefia ai. Naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e kiʻi maama ko ia ke u tokoni ai ʻi he kolisi, pea naʻe ʻosi ʻeku ngāue ai, naʻa ku hoko atu ʻi he pangikē fakalakalaka, pea naʻe ʻaonga ai pē ʻa ʻeku ngāue ko eni ʻi ʻI he Pangikē Fakalakalaka, naʻá ku hū atu, naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe ʻamanaki ke ʻi heni he pō ni, ko Sinai Tuʻitahi, naʻá ku hū atu ko ia naʻe pule ʻi he vaʻa fekumi ʻa e pangikē, pea naʻá ku hū atu ʻo tokoni kia Sinai he ngāue ko eni, ʻi he fekumi. Fekumi ki he ngaahi sekitoa naʻe nō ki ai e pangikē. Mou meaʻi pē naʻe nō e pangikē, naʻe nofo taha ʻene nō ki he ngaahi sekitoa fakatupu koloa ʻi Tonga ni, hangē ko e ngoue, ʻa e toutai, ʻa e ngāue fakameaʻa, ʻa e kakai fefine. Pea naʻa mau manako ki he ngaahi ngāue ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ia naʻe lahi taha ai ʻa e nō ʻa e pangikē ki he tafaʻaki ko ia, ko hono fakapaʻanga ʻenau ngaahi ngāue. Kau ai e takai ʻi he ngaahi ʻotu motu, ʻi hono akoʻi e kakai, mo e lava ke mahino ko e hā koā ʻenau ngaahi fiemaʻu. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai ai ʻa e ngāue ʻi he Pangikē Fakalakalaka. ʻI he ʻosi e taʻu ʻe fitu mei ai naʻá ku hoko atu ʻi he ngāue ʻi he Ministry of Labour, pea ko e tafaʻaki ko eni ʻoku ou fiefia ko haku kaungā ngāue heni ko Henieta, naʻá ma ngāue ʻi he Pangikē Langa Fakalakalaka ʻi he Potungāue Kakai Fefakatauʻaki mo e Ngaahi Ngāueʻanga ʻi he taimi ko eni. Pea ʻoku mou meaʻi pē ko e taha eni ʻo e potungāue ʻoku nau ngāue ki he fakalakalaka ʻo e ngaahi meʻa fakaʻekonōmika, tautefito ki he ngaahi lao ʻoku ne hanga ʻo puleʻi e ngaahi pisinisi, hangē ko e lao ki he laiseni, ko e lao ki he maluʻi ʻa e totonu ʻa e kau consumer, pe ko e hangē ko kitautolu, ke mahino ʻoku koloa ʻoku nau fakatau, ʻoku malu, ʻoku moʻui lelei, ʻoku lava ke fakatōliʻa ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e kakai ʻoku nau fakatau pea mei he ngaahi koloa ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai leva ʻeku mahinoʻi ʻeku taukei ʻi he ngaahi lao pea mo e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo puleʻi ʻa e ngaahi ngāue fakaʻekonōmika ʻi he fonua, ʻo tautautefito ki he mahuʻinga ʻo hono fakalakalakaʻi ʻo e ngaahi pisinisi tāutaha. ʻOku ou tui ko e tafaʻaki ko eni ʻoku meaʻi pē ʻe Likuola, ko e tokotaha pisinisi ia ʻi hotau vāhenga ni, pea mo e mahuʻinga ʻa hono fakaʻaiʻai ʻo e ngāue fakapisinisi ki he kakai ʻo e fonua. Ko e taha eni ʻo e ngāue ʻoku ou kau mo ia, pea mo e kakai fefine. Ko e ngāue ko eni ʻoku ou ngāue ai ʻi he fekauʻaki mo hono fakaivia e kakai fefine. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa, ʻuluaki pē ko hono akoʻi e kakai fefine. Akoʻi kinautolu. Taimi ʻoku haʻu ai e kakai fefine ʻo mau ngāue, nau haʻu nautolu ia ʻoku siʻi ʻi ai e ngaahi palopalema kehe ia ʻoku nau talatalanoa ai. Pea ʻoku ou tui leva, ʻoku ʻi ai leva kiʻi ako ʻoku mau fakahoko ʻi he senitā ʻoku tuʻu pē ʻi hotau vāhenga ni. ʻE senitā ko ia ʻoku tuʻu ʻi ʻAlaki, ʻoku ou ngāue ai pea mo e tāupoʻou ko Toketā Kalosi Kimeti ʻi he basic counselling, pe ko hono akoʻi tokoniʻi ha taha ʻoku faingataʻaʻia. Ko e kiʻi ako faingofua ka ʻoku mahuʻinga. Taimi ko eni he ngāue mo e kakai fefine, mou meaʻi pē he fakamatala ki he ngāue ʻoku ou fai ʻi hono fakaivia fakaʻekonōmika kakai fefine. Mau ako ki he ngaahi fanga kiʻi meʻa ʻoku lava ke mahino ʻoku nau faingataʻaʻia honau loto ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Mahalo pē ʻoku mou meʻa mai ngaahi faʻē, ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi mafasia he loto, pea ʻoku mahuʻinga ia ke fai ha talatalanoa mo kinautolu. ʻA ia ko e kiʻi ako ia ʻoku fai ʻe maua pea mo e tāupoʻou ko eni. ʻOku mahuʻinga ke tokamālie ʻa e ngaahi tafaʻaki ko ia, pea toki hoko atu leva e ngaahi ako fakapisinisi. Nau loto ke akoʻi kinautolu ki he anga ʻo e kamataʻi ha kiʻi ngāueʻanga. ʻOku ma tui, ko e fefine kotoa pē mo e tangata kotoa pē, ʻoku ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau ia ʻaki ha talēniti ke ne fai ha ngāue ke maʻu ai haʻane moʻui. Naʻá ku talanoa, ʻi ai e fefine pehē mai, Kauvika, ʻoku ʻikai pē ke u poto ha meʻa. ʻIkai pē ke ʻi ai haku talēniti, ʻoku pau pē atu. ʻOkú ke poto he tafi? Talamai ʻe he fefine, ʻIo, ʻoku ou poto pē au he tafi. Te maʻu pē hoʻo sēniti kapau ke kamata pē he meʻa ʻoku ke poto ai. ʻAlu ʻo tafi he maʻu pē hoʻo sēniti ʻi he tafi. Tā ko ē ʻoku moʻoni pē. Maʻu mai e tokotaha, fiemaʻu ʻe ia e tafi. Fiemaʻu ʻe ia ha taha ke ngaohi, tokoni ange he tauhi hono ʻapi. Tā ko ē ko e kiʻi meʻa ia naʻe kamata ai e maʻu ʻene sēniti. Pea hokohoko atu ʻo kau mai e ngaahi ako naʻe fai. ʻA ia ko hono taumuʻa pē ke fakaʻaiʻai e talēniti ʻo e fefine ke ne lava ʻo fakahoko ha ngāue. Taimi ni ʻoku fai atu, hoko atu e ngaahi ngāue kehe ʻi he kokaʻanga, ʻi he lalanga, ʻi he ngoue. Ko e taha e meʻa ʻoku mau fakaʻamu ki he ngaahi ngāue fakatokanga e kakai fefine ke tokoniʻi kinautolu ʻi he fanga kiʻi ngāue ʻoku ʻikai ke nau lava fai, hangē ko e fiemaʻu ke ʻai ha palau, ke fai ʻaki ʻenau ngāue. fiemaʻu ke ʻai hanau papa kokaʻanga, fiemaʻu ke ʻai ha ngaahi meʻa pehē, faki meʻa pehē ke nau kamata ai, ka ʻoku hoko ia ko e ngaahi fakalakalaka ki heʻenau ngaahi ngāue. ʻOku meʻa pē mo tau kai puli e fatongia e faʻē ʻi ʻapi. ʻA e fiemaʻu ke fanga kiʻi meʻa ikiiki. Naʻa ku talanoa he ʻaho siʻi leleanga e fefine, pea mo e konga tupenu, pe lava ke u tali ke kotokoto penu ke ngāue ke au ia ki ha putu. Kae ʻanga ha pasi fea, ke totongi pasi eni ki tahi ni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ʻa e faʻē ia ke maʻu. Ke lava maʻu e fanga kiʻi meʻa iiki pehē, kae lava ʻo lelelele fāmili, pea mo e ngaahi fiemaʻu ʻi he fāmili. Kae kehe ko e ngaahi mā mahuʻinga ʻoku ou fakatalanoa pē ki ai, ʻa e fakaʻamu ki he maama. Ke ako. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faʻē ia hena te ne taʻe fiekaia e mā ko ia. Ke maama ʻene fānau, ke ako ʻene fānau, ke ako e fonua. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou poupou. Teke ʻa e ngaahi ngāue, ʻoku ou tui tau monūʻia, ʻoku ʻi ai ʻetau kolisi tutuku, ʻoku talēkita he ako, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi polokalama ako, ʻoku fakalele ʻi he puleʻanga ʻi he taimi ni, ʻoku ou tui, ʻoku hoko ʻetau tokotaha kolisi tutuku ko eni, ko ha tokotaha ʻoku tokoni lahi he tafaʻaki ʻo e teke ʻo e maama. ʻO e moʻui lelei, ngaahi ngāue, meaʻi pē he kau fefine eni, ʻoku ʻi ai e kōmiti ʻa vahe Hahake, ʻa vahe 19, vahe 9, Tongatapu 9, ʻi he ngaahi ngāue fekauʻaki mo e tokanga ʻa e kakai fefine ki he moʻui lelei ʻa e kakai fefine, pea mo e fānau, pea mo e kolo. Ko e maʻu mo e fakaʻofoʻofa e kolo, ko taua ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau ngaahi polokalama pehē, pea ʻoku ou poupou, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia ke fakaivia e kakai fefine, ke nau teke ʻa e moʻui lelei, ʻa e fanga kiʻi ngoue vesitapolo, mo e hā fua e ngaahi ngāue pehē. Tuku kehe ange ʻa e meʻa ʻoku fai he puleʻanga, mou meaʻi pē moutolu ʻa e ngāue maʻongoʻonga ʻoku fakahoko ʻe he Potungāue Moʻui, tau moʻui lelei ai. Taha e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ki he moʻui lelei ʻa e fonua, ʻa ʻapi. Te tau lava leva ʻo fakahoko ha ngāue kehe. Ko e hā e ʻaonga e fai e ngāue kehe, kapau ʻoku ʻikai ke tau moʻui lelei. Maʻuiʻui, tupulekina, fakaʻekonōmika, malu e fonua, siʻi ngaahi faʻē, ko hai ha taha, ha faʻē te ne lava ke sio ki heʻene tama, ki he ngaahi palopalema ʻo e faitoʻo konatapu mo e ngaahi alāmeʻa pehē. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou tui, taʻe toe veiveiua ki he mahuʻinga ʻo e poupou ki he ngaahi lao, pea mo e ngaahi ngāue, ke fakaivia, ke hoko hotau sosaieti ko ha sosaieti ʻoku malu, pea tau lata ai, pea tau fiefia ai, pea tau fengāueʻaki ai, pea hoko ʻa Tonga ko ha fonua ʻoku melino. Ko ia ngaahi taumuʻa ʻoku ou fakaʻamu ke tau fengāueʻaki ai pea mo e puleʻanga. Mou meaʻi pē, naʻe ʻi ai e mataʻi ika ʻe ua, ko e ongo ʻōlive ʻe ua, ko e siasi mo e puleʻanga, kae mālohi ʻa e fonua. Ko kinaua te na teke ʻa e ngaahi mā ko eni ke fafanga ʻaki ʻa e fonua, ka tau lava ʻo ngaʻunu ki muʻa, ke tau lava ʻo lata hotau fonua. Moʻoni pē, tanga hiva taʻahine ko Kuini Sālote, toki hoko ʻa Tonga ko e siueli ʻa e Pasifiki, ʻo kapau te tau nofo maʻu, tau nofo melino. Ka ko e hiliō taha ʻa e mahuʻinga. ʻOku ou tui naʻe ʻosi tokamālie pē ʻa e fonua ia ʻi he tuku fonua naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Neongo ʻetau ngaahi palani mo ʻetau ngaahi fokotuʻutuʻu, ka ʻikai kau e ʻOtua, ko e kulanoa pē. Ko ia ʻoku mahuʻinga Tonga, fefine lavenga Tonga, ke tau kei tuʻu pē ʻetau falala, ko Sihova pē, ko ia pē hotau monūʻiaʻanga. Ke tau kei nofo pē ʻi he malumalu ʻo Sihova, ko e ʻOtua pē ke tau malu ai. Pea ʻoku kei tuʻu tai pē ʻa Tonga, pea ko e fakaʻamu ʻa e finemotuʻa ko eni, ke tau nofo pē ʻi he tuku naʻe fai ʻi Pouono. Ko ia pē hotau monūʻiaʻanga, ko ia pē hotau maluʻanga. Pea ʻoku pehē ʻa e kiʻi fakamatala, fakamolemole he lōloa e lea, ka ko e anga ia ʻo e tui mo e fakaʻamu ʻa e finemotuʻa ko eni ki he mahuʻinga ke tau teke ʻa e maama, ʻa e moʻui lelei, ʻa e maʻuiʻui, ʻa e malu, pea mo e nofo melino. Meʻapango pē ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e anga ʻetau nofo he sosaieti mo hotau kolo, mo hotau fonua, ʻa e ngaahi felaulauhi he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku ou tui, kau fefine Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ʻi ai e konga lahi ko ʻapia fafine. Ka tonu pē ʻa e fakavaʻe ʻa e fāmili, pea ʻe hoko ko ha kolo, ko ha fonua ʻoku nofo malu, nofo melino, pea hōifua mālama ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku ou fiefia ʻoatu e talamonū atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he ʻaho Tuʻapuleʻeikulu. Ke tau lotu pē ke kau mai ʻOtua, ko e hā e fili te ke fai, ko e meʻa ia ʻe lelei ai ʻa hotau fonua. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu Likuola, taʻu mai tangataʻeiki faifekau, pehē ki he kāinga kotoa pē ʻo Lavengatonga, mo kimoutolu kau ngāue, Kolisi Tutuku, Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Leveleva malanga, tau. Ko e pasipasi mai pea mo e lea ko eni kuo fai. Ko e lea fakaʻosi eni kanititeiti maʻa e kāinga Likuola pea mo Lavengatonga he efiafi ni, kimuʻa heʻetau fili ʻa Tuʻapuleʻeikulu. Vīsone, ke ʻatonga mai, hangē naʻe fakamatala. Mā nima, fakamaʻalaʻala lelei. Tautefito ki he mā hono tolu, maʻuiʻui. Kupu fakaʻekonōmika ʻa e fonua. Malaʻe ia ʻa e faʻē ko eni. Pea naʻa mou meʻa ki he puipuituʻa, ʻoku ou faʻa lave pē ki ai. Ko ʻene ngāue fakamuimui ʻAmelika, naʻe ngāue he Pangikē ʻa Māmani. ʻIkai ko e Pangikē Tonga, pe ko e MPF, Pangikē ʻa Māmani. ʻI he tafaʻaki ko ia ke ne fakatafe ʻa e ngaahi paʻanga ki he ngaahi fonua masivesiva ʻo kau ʻa Tonga ni. Mahuʻinga ke tau ʻave faʻē ʻoku taukei. Tautefito te ne malama, ka tanu tau hala, mo e ngaahi ʻa e uafu, malaʻe vakapuna, ʻoku fiemaʻu ha paʻanga ia ke fakatafe mai ke fai e ngāue ko eni. Lava lelei e faʻē ko eni. Ko hono malaʻe ia. Tautefito naʻe falala ki ai ʻEne ʻAfio, lolotonga ʻene fai fatongia hoko ko e pule leʻoleʻo, Leipa ni Komesi. Pea naʻe falala ki ai ʻEne ʻAfio ʻi he Konisitūtone motuʻa, ko e fuofua fefine eni ke hoko ko e Minisitā Leʻoleʻo maʻa Tonga, Vika Vaka Fusimālō. Ke fakahoko atu, ko e tō folofola ia ʻa Tupou Ono he fakaava ʻo e Fale Alea, pea mo e tāpuni ʻo e Fale Alea, ke tau fili fakapotopoto. Ko ʻene ʻuhinga, ʻave lelei taha ki he Fale Alea Tonga. Kae fungani ʻaki ʻa e ʻapasia ʻOtua. Hangē ko e meʻa ko e meʻa ki ai Likuola he pō ni. Ke ne hanga holoki ʻa e vahevahe ʻo e longoaʻa hotau fale, ʻave ha faʻē ʻo hangē ko Vika Vaka Fusimālohi, ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Ka ko e fika ʻuluaki pē ia ʻoku fakaʻamu ai. Talanoa Vika ʻene kiʻi lea pō ni, ʻoku ou faʻa feinga maʻu pē ke u muimui ʻene lea, tautefito ko ʻene fili tuʻo tolu eni Likuola, pea mo hoku fefine. Naʻa ne poaki ʻi he ngāue fakapuleʻanga 2014 ka ne hū ki he fili. Pea ko e taʻu faingataʻa pē. ʻOku ʻikai ke u faʻa talanoa ki ai, ka ʻoku ou fakamolemole pē kia kinautolu, tautefito talanoa paati, faʻa lave ki ai ʻi he tangataʻeiki palēmia mālōlō ko eni siʻi mālō, ʻAkilisi Pōhiva. Naʻe mālohi ʻaupito pē ngāue ʻa ʻAkilisi ʻi he paati ʻoku ui ko e PATOA. Pea ko e fili faingataʻa ke kau ʻa Vika he pole ʻo e 2014, ka naʻe fika ua pē ʻa Vika. Vāofi pē mo e ʻuluaki. 2017 hanga ʻEne ʻAfio ʻi he Konisitūtone kiʻi tukuange ʻa e Fale Alea, ʻi he tuʻunga pē ʻa e Fale Alea, pea fai fili ko ē ʻi Nōvema 2017. Toe hū pē ʻa Vika. Taʻu ia ne toe faingataʻa ange, he naʻe kei mālohi pē teki ʻa e palēmia mālōlō. Naʻe kei fika ua pē ʻa Vika. Taʻu ni, talanoa ē kuo fai ʻe he faifekau pule mālōlō vahefonua, pea mei malaʻe vakapuna ʻi he kuo ʻosi, Lupe Heke. Tuʻo tolu eni fili ʻa Vika. ʻAlota Samiuela, ʻIlai, ko au eni naʻa ke ui, Taʻaki ʻIlai, ʻalu ʻo tokoto. ʻUluaki ia. Toe fanongo ʻa Samiuela ke ui, ʻIlai ko au eni. Tange ʻIlai, toe foki tokoto. Pea ko e tuʻo tolu, ko e tali eni ʻa Vika, ʻEiki, fai mai fekau, fili ia ko eni. Pasipasi. Ka ʻoku tau fakamoʻoni pē ki he lau ʻa e folofola, pea mo e talanoa mālie, kuo ʻomai e faifekau pule mālōlō vahefonua, felāveʻi mo e fili tuʻo tolu eni ʻa Vika. Kakai fefine, tau ʻave faʻē ko eni maʻa Tongatapu 9 ki he Fale Alea Tonga. Ngaahi taumuʻa fakaʻofoʻofa ʻoku talanoa ki ai, tautefito, ʻa e lea fonua, kau fefine, ko e ʻapi, ko e ʻapi ʻa fafine. Fakaʻofoʻofa e tēpile, ʻā hake husepāniti mo e fānau, maau e meʻatokoni. Fiefia e fāmili. Lava lelei e taukei ko eni talanoa. Ko e fanga kiʻi meʻa ikiiki, pea fēfē ai, ʻikai ke u faʻa talanoa, tautefito ki he malaʻe ʻo Vika, ka ʻoku ou tui lahi ko e taumuʻa ia ʻa e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio, ke tau fili fakapotopoto he fili ko eni. Pea ʻoku ou tui, pea mo e taukaveʻi ʻoku ou fai, pea mo e teke ʻoku ou fai. ʻIo, talamai he tokolahi, ko e lelei taha ē, lelei taha ē. Ka ʻoku ou tala atu he pō ni, ko e lelei taha ē. Maʻa Tongatapu 9, Viʻikavaka Fusimālohi, ko e kanititeiti fika ua. Pea ʻoku ou tui, ko e talanoa e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau lea ʻe fokotuʻu ʻe Vika heni, ka ʻoku ou fakamālō ʻaupito he lava mai ʻa e poate, pea mo e palesiteni ʻo e Ako Tutuku, eni mo e ongo hoa faifekau mālōlō, mahuʻinga ke mou mafai he lea poupou ki he faʻē ko eni he pō ni. Pea te u toki fakaafeʻi pē hoa ʻo Likola ke ne fai ha lea, ko e fefine māfana ia ʻo eni. Meʻa fakahiva e vahe Hahake, māfana ʻemau polokalama hiva koniseti, ke ne toki fai pē ha lea maʻa e kāinga fefine. Te u tala atu e meʻa ko eni. Ko e lea naʻe fai ʻe ʻOfa Guttenbeil Likiliki he pō Falaite ʻi Tatakamotonga. Tokolahi ʻaupito houʻeiki fafine. Ki he faingataʻa ko ē ke fili he houʻeiki fafine ha fefine ki he Fale Alea, ko e ʻuluaki pē faʻahinga nāunau pē ʻoku mou ʻilo pē moutolu. Ko e ʻuluaki pē ko e mahalo ko e fesiosiofaki mo e ngaahi nāunau pehē. Ka ʻoku ou faʻa talanoa he mau fononga ko ē mo Vika, ʻoku ʻi ai e masioʻata ia, hūfanga he fakatapu, ʻoku sio ʻaki e kakai fefine ki ha kanititeiti fefine. Nau sio nautolu ki mui ki he puipuituʻa. Ka ʻoku ou fie fakasio ʻaki he masioʻata ʻa e puipuituʻa e faʻē ko eni, naʻe tupu pē he loto fale, faifekau, naʻe fanauʻi ʻi Vaipoa, Niuatoputapu. ʻAlu pē ia mei he ako, siasi, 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 ʻoku ʻikai ke u ʻilo naʻe ʻi ai ha faingamālie ke u vakai ki mui, ko e hā puipuituʻa te u tala ai, ko e faʻē ko eni. Ko e fefine, ʻe anga fakatōkilalo ʻi he nofo ʻa e kolo. Pea ko e moʻoni talanoa ʻi kuola, kau fefine. Pea ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu, houʻeiki fafine, Lavenga Tonga, ʻe kimoutolu ʻoku mou mamata mai he ngaluope, pea mo e letiō kolo 75. Tau ʻave faʻē ko eni. Hangē ko e lea māfana kuo fai ʻe Likuola he pō ni. Ke ne hanga ʻo holoki ʻa vahevahe ʻa e fuʻu longoaʻa. Tau fiemaʻu ʻe tautolu ke ʻi ai ha kau fefine ʻe toko nima. Kapau pehē pē toko ua ko eni pe toko tolu ko e Fale Alea Tonga. Fēfē, ka toe ʻave ha toko ua pe toe toko tolu he fili ko eni. Mei he ngaahi vāhenga, kau ai ʻa Viʻikavaka Fusimālohi. Ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Pea ko ia poupou pea mo e talanoa fai, kei toe lahi pē tau polokalama ʻoku meimei he houa ʻe 2, ʻofa pē ki he houa ʻe 2 mo e konga, kei toe lahi pē tau taimi, ka ʻoku ou kole pē ke tā meʻa, ʻomai ha tau kiʻi fasi heni, kimuʻa ia nounou pē, pea ʻoku ou fakaʻatā tautefito ki he kau ʻaʻahi mei kolo, ha ongo fakafofonga lea ke mo lava mai fai ha lea, ʻoku ʻi ai pē tau kiʻi fakameʻite ʻe toki fai heni, ʻoku teuteu pē, hua leva e kiʻi fakameʻite he taimi ni. Ke fakavaha heni ʻosi ko ia pea tau. Ko e teuteu mai pē ia pea mo e kau muimui, poupou pē. Ke tā meʻa ʻomai fasi ko eni pea hū mai ki tauʻolunga ko eni, ke tau fakaʻāʻā ki ai. Mālie. Mālō, fakamālō lahi ʻaupito ki he kiʻi kaunanga ko eni, siʻi muimui holo. Fai poupou ki he kanititeiti, fai kiʻi fakafiefia, lolotonga pē ko ē ʻetau maʻu lolo ʻetau ngaahi lea. Kuo lava lelei pē ʻo kiʻi fakaʻāʻā kitautolu. Tautefito ko e polokalama fakaʻosi foki eni, pea mo e kanititeiti ki Lavengatonga ni. Pea ko ē ʻoku ou talitali lelei heni, kau kolisi tutuku ko eni, ko Vei Limone, ko e taha eni kapiteni ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Toʻu ako ko ia, ʻoku kau fakataha poupou mai pea mo e faʻē ko eni ko Vika Vaka Fusimālohi. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ki heʻemau kau taki, kia Sosiane Bloomfield, pea mo Sālote, fakamolemole kau lea au ia he houa ko eni. ʻA e Kolisi Tutuku ʻa Kuini Sālote. He efiafi ni, ʻi he fiefia, ʻi heʻeku ʻiloʻi ko eni e kemipeini ʻa Vika he pō ni. Tā ange pē ʻa Filsani Vika, ʻo tala mai, tala mai ko ʻeku nau mai he ʻaho ni. Ko ta, ʻio Filsani tau ō, tau ō ki he kemipeini ʻa Vika. ʻE kāinga, ko e ʻuhinga ʻeku fie haʻu ko ē kau he, ke u haʻu ʻo tuʻu he kemipeini ʻa Vika, ko e taʻu ʻe 12 ko ē ʻenau Kuini Sālote. Naʻa nau siasi nautolu homau siasi, kapetā. Kātoa e fānau. Kātoa e fānau ko ē naʻa Sialevaka mo ʻAlilia. Naʻa mau siasi he foʻi taʻu ʻe 12 ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻeku ʻofa mai ko ē kia Vika, pea naʻa mau fuʻu taha ʻaupito ʻi he anga ko ē ʻo e feohi. Ko e fefine pau ʻaupito eni ia. Ko ʻeku lea pē ʻaku ki he kolo ko eni. Kae fili, mou fili ʻa Vika. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha pehē, fili he taha ko ia. Ko ia the best of the best. Ko Vika Vaka, ē? ʻE Lavengatonga. Ko ʻeku meʻa ʻaku naʻe fai, ʻosi fai pē ʻe au. ʻA ʻeku fakafanongo pē ko ē ki he letiō. ʻE siʻene kemipeini Takaiolo. ʻOsi kamata ʻeku lotu ʻa e taimi pē ko ē. Lotu pē Vika Vaka hongo fika ʻuluaki ʻi he fika hiva. Tongatapu fika hiva, ko e fefine ia ko eni. ʻI he taimi pē ko ia, ko e lotu pē, lotu pē, lotu, kei ʻalu pē lotu. Mo ʻeku tui, this is the best. Ke mou fili he pea Vika Vaka. Fili ʻa Vika Vaka, ko ia e fefine totonu ke ʻalu ʻo fakafofongaʻi kimoutolu. Ko au ia, ʻoku ou fika ʻuluaki ki Kolomotuʻa. ʻOsi, naʻa mau ʻosi fai mau. Naʻa ʻosi ʻi ai fai e kemipeini. Ka ko hono moʻoni, ko e fefine eni ʻo e Tongatapu fika hiva. Ko eni, ʻoku fiemaʻu ke ke ʻalu mo hoʻo peni he ʻaho 18. Ko Vika Vaka, V V, ko Vika Vaka ia. Vika Vaka, fika ʻuluaki ʻo fika hiva ʻo Tongatapu. Ke mou fili ai. Ko e fefine pau ʻaupito eni, ngaahi fakamatala ko eni ʻoku fai. Ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ki ai e tuʻi. Fakamatalaʻi mai hisitōlia, tau sio atu ki ai, fili ai, ko e tonu ia, best, ko e best eni e fika, ʻa e fika ʻuluaki, fika hiva ko eni ʻo Tongatapu. Kakai, ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau fakakaukau, pea tau ʻalu pē ko ē he pō ni fakapapauʻi hoʻo fili. Ko au ia kuo ʻosi fakapapauʻi ʻeku fili ko ē ʻi Kolomotuʻa ʻuluaki. ʻOsi ʻilo pē best. Te u ʻalu pē ki ai. Tatau ai pē. Ko e fika ʻuluaki ʻoku fiemaʻu. Ko e meʻa ia. Tau ō ʻo fili e kakai lelei, ke nau ō ʻo fai ha meʻa foʻou ʻi Tonga. Fiemaʻu e meʻa ko ia. Fefine ko eni ʻe siʻi lava ʻe ia e talēniti kotoa ʻoku foaki ʻe he ʻOtua ki ai. Ke ʻalu ʻo tokoniʻi ʻa e puleʻanga ko eni te nau fakalele kitautolu. Pea ʻoku fiemaʻu ke mou vakai mai. Lavengatonga, kau fefine. Tau ō, masiʻi ʻoku tokolahi, tokosiʻi e kakai fefine. ʻOku fiemaʻu ke ʻalu ha kau fefine ki loto. Kau ʻa Vika ai, ʻave ki loto. Ke nau ō ʻo fakakaukauʻi mai hotau puleʻanga. Fiemaʻu meʻa foʻou, meʻa foʻou. Ke tau fononga ʻaki ʻi he fili Fale Alea ko eni. Pea mo e fili Fale Alea melino mo e ʻofa. Fetokoniʻaki ai kakai. Ko e meʻa he fuʻu tokolahi foki e pōnia ko e kau ō mai mei Kuini Sālote. Fuʻu tokolahi ʻa te mau fili pē te feituʻu kehe. Ka ko moutolu ʻi heni, mou fili ʻa Vika Vaka. Ko e moʻoni ia. Fili ai koeʻuhi ke ne hanga ʻo ʻave ʻetau fiemaʻu mo ʻetau loto ki loto ki he Fale Alea. Fiemaʻu he efiafi ko eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e efiafi ni ia ʻe kau fefine, manatuʻi au ia ʻi he folofola pē ʻo e uike ni, ʻa e talanoa ko ē ʻo ʻAna ko ē ʻia ʻuluaki Samiuela. Talanoa ʻo ʻAna, meʻa pē ʻAna naʻe fai ko e lotu pē, lotu pē, lotu ʻataʻatā pē. Kole ko ē ki he ʻOtua haʻane tama. Pea naʻe foaki ʻe he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga e fakahingoa ko Samuela, ko e ongoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e lotu ʻa ʻAna. Ko Vika, ko ʻeku tui. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻane meʻa naʻe fai, ko e lotu, lotu, lotu. Koeʻuhi ke ʻalu ki loto ki Fale Alea, fiemaʻu ke ʻalu, ko e taimi pē eni. Lavenga Tonga, ko e taimi eni. Toko tolu ko eni, ko hono taimi ia. Fuʻu lahi e ua ia. Ko e fika tolu eni. Tuku ke ʻalu ki loto. ʻAve hotau loto kotoa ʻi he meʻa ko ia, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ke ʻave. Hangē pē ko e lea, ko e lea faka-Pilitānia. Actions speak louder than blah, blah, blah. Ko e actions speak louder than words. Pea ʻoku fiemaʻu, ko e fefine ni ko e ngāue fakalongolongo, ʻikai ke lea, ʻikai ke lea ka ko ʻene tōʻonga fakalongolongo. Lue takai holo pē he ngāue pē ʻa e meʻa ki he kakai. ʻIkai ke ngāue ki ai, kakai, ko moutolu. Lavenga Tonga, tau ʻā ki ʻolunga, ʻo fakakaukauʻi hoʻo fili ko ē he ʻaho 18. Fili ʻa Vika Vaka he ʻaho ko ia. He ko e moʻoni ia ʻoku fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ko Vika ko e lotu ʻataʻatā pē. Manatu e folofola ʻa e Tuʻi, fiemaʻu ha taha ʻoku lotu. Ko e lotu ko ia, ko Vika, talu ʻene tupu mo e lotu. Pea kuo kakano e lotu ʻi ai, pea ʻe ʻalu mo e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Fiemaʻu ke ʻalu ki loto, kakato. He ʻaho ko eni. ʻOfa lahi Vika. ʻOfa lahi ʻa tuʻapito ki he fili ʻe fai he ʻaho 18. Fiemaʻu kotoa pē kitautolu ke tau ō ʻo fai fili, ʻai ke tonu. ʻOfa lahi atu Vika. ʻĒmeni. Mālō, ko e pasipasi mai kia Velimoni, taha pē ki he kau kapiteni Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ne fai lea poupou fakalahi kiate kitautolu, tautefito he fefine ʻo Lavenga Tonga, mo kimoutolu kotoa pē, kau fefine, mou muimui holo ʻi he ngāue fakakemipeini ko eni maʻa Vika Vaka Fusimālohi. Ko ia hangē pē ko ʻeku lea, ʻoku ou tui ko e pō ni ia, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa Vaiola Palu, ko e hoa faifekau mālō, ke ne fakamolemole meʻa mai ʻo fai ha lea poupou maʻa Vika Vaka Fusimālohi. ʻOku ou tui ko e pō fakaʻosi pē eni ia. ʻE Likuala, ko e pō fakaʻosi pē eni, afe mai, ka te u toe foki mai. Te u toe foki mai mo e kanititeiti hili ʻetau ngāue ko eni. Pasipasi mai kia Vaiola, ko e fefine ʻi he kakai faifekau mālō, tuʻu tafaʻaki holo he kau fefine Kolisi Tutuku. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Fakatapu ki he haʻa nōpele kotoa pē ʻoku ʻanautolu ʻa e vāhenga ni. Mo e kelekele ʻo Haʻa Takalaua. Pea ʻoku ou kole muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu kotoa pē, kae ʻatā mo au ke fai ha fakahohaʻa lea. ʻOku ou tuʻu pē ke talangofua, pea mo e mate ʻofa mai ki he fofonga ʻo Vika Vaka Fusimālohi. Kimuʻa ko ē pea u toki fakahohaʻa, ʻoku ou fiemaʻu pē ke mou meaʻi ʻa ʻemau kau fononga. He koeʻuhi, ko e fuʻu meʻa fuʻu mahuʻinga ia kia mautolu. Kapau ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahuʻinga ia ki Lavengatonga ni, ʻoku fuʻu mahuʻinga ia ki Nukuʻalofa. He ʻi ai pē ʻaho ia, kuo foki ange ia ki Nukuʻalofa. ʻIkai ke kei nofo ai pē ia ʻi heni. Mālō pē ʻene ʻofa ʻana ki he kuohili, ka ko e fefine ia ʻo loto Nukuʻalofa. Ko e taha ʻeku fiemaʻu ko ē, mou tali ko ē ʻa e kole ʻa Vika ke u haʻu ʻo fai ha kiʻi fakahohaʻa lea, he ko hoku neipa ē ʻi Nukuʻalofa. Kau kiʻi fakamole taimi atu muʻa, ka ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga. Ko e kole pē muʻa ke tala atu ʻemau kau fononga. Ka mou kātaki pē muʻa ʻo meʻa hake. He ko e lea atu eni ʻa e kolisi mui ki he kolisi muʻa. Pea ko Sālote, ko e taʻahine ia ʻo Hahake ni. Ka koeʻuhi ko e sekelitali ia, sekelitali lahi ia ʻo e Kolisi Tutuku, Kuini Sālote ʻo e ʻOtu Tonga. Sālote Fukofuka. Ko e meʻa mai kia. Meʻapango pē kuo ʻosi foki atu ʻa Sosiane Bloomfield, ko e hoa ʻo e Minisitā Ako Mālōlō. Ka ʻoku ne ʻi he taʻu 80 tupu ia. Ko hono hoko, ko Losena Fatai. Tanu ʻene Losena Fatai, ʻoku kei Losena Fatai pē. Ko e taki eni ʻo e lotu hūfia ko ē ʻa e Kolisi Kuini Sālote. ʻA e hā e meʻa mamafa ʻa e kolisi, ko e taki ē ʻo e lotu hūfia. Pea ke toe fakaaʻu atu ko ē ki he kau toulekeleka, ko e ʻofefine ʻo Vili Fatai Koli pea mo Milika naʻa na faifekau holo he Uēsiliana. Ko Vaimoana, ko e toe taha ia ʻo Hahake ni. Ko Vaimoana Lomu, ka kuo ne maʻu hoa mai ia ki Lapaha. Pea ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku kei nofo ai ʻi Kolomotuʻa, ka totonu ke fai mo foki mai ki Lapaha. Ka ko e fakafetaʻi, koeʻuhi ko honau fuʻu mafu ʻoku lahi, he naʻe mali ia mo Pita Fakamaau. Pea ʻoku lahi faufaua ʻa e ngaahi meʻa ia ke talanoa kia Vaimoana, ka te u ngata ai. Ko Veili ʻAholelei Pone, ko e taxi ia ʻo e 1971, ko e taʻu ia ʻoku ʻi ai ʻa e Taʻahine Kuini lolotonga. He kalasi ko ia. Ko Fiusani, ko Henieta, ko e tokoni ia, Henieta kātaki muʻa meʻa hake. Ko e kau sekelitali ē, ʻoku nau tokoni ki he sekelitali lahi. Pea ko Fiusani, ko e kau sekelitali pea mo ia, fai holo e ngaahi fatongia, fekauʻaki mo houʻeiki, ʻi he ʻōfisi ʻo e Kolisi Tutuku, Kuini Sālote. Hai naʻa taha ena ʻoku kei toe. Hei? ʻIo, mālō. ʻA tuku ke hoko atu ʻeku lea. ʻIo, fakamolemole. Ko au, ko hoku hingoa, ko Vaiola Palu. Toki kumi ʻe koe pe ko hai au. Kau full stop au ai. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi polokalama ia ʻa Vika te taʻeʻilo. ʻOku ou fanongo maʻu pē au mei ai. Ka ko ʻene ʻosi pē, ʻoku ou lotu talaange, ʻEiki, manatuʻi ʻe ʻikai ke toe hilio ha taha ia ʻi he moʻui ni ko koe pē. Ka ke ka feiva pē koe ha taha, ʻosi e meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai e ngaahi fuʻu tangane ia ʻi he hake ni ʻoku nau tuʻu. ʻE Vika, ka tuku muʻa ke u kiʻi, ke manatu melie. Ko e taimi ko ē mau kei tiuta, Vika, ko au ia he loki ono, ʻoku ou tapu atu mai au ki falekai motuʻa. Ko Vika ʻe luelue hake ia hē ʻo ʻalu hono loki, ʻe hoko mai ia ʻi he tuliki ko ē. Pea ka pehē mai e tiuta lahi, ʻe Manu Faupula, kātaki kau tiuta ʻoku ou maʻu, ʻoku ou kiʻi mohe pē heni koeʻuhi ke lava e fatongia ko eni ʻe fai holo pea tau toki tutuku ʻa e pongipongi Tokonaki. Taimi siʻi pē, tutuku ko ē kolisi, ʻosi e meʻa kotoa, mau haʻu foki, mau fiemaʻu ke mau kiʻi nepi hifo. ʻOka pē mau fanongo mautolu. Tā e sēpuni, tā e peleti, tā e hā. Hoko hake pē ia ko e fuʻu orchestra lahi ia, ʻoku tā mei he peito ko ē ʻo Siale Vaka. Ko e ui ia ke mau ō ange ʻo kai. Pea ko e kai, naʻe faʻa ui he taimi ʻe taha ko e laʻulaʻu. Pea ʻai ko e hā. Ko e mahoaʻa kotoa pē. Ka naʻe ifo pē ia he naʻe tā hono fuʻu orchestra. Kātoa ia mo ʻene fānau naʻe ʻosi tuʻu nautolu ʻo tā atu ē hangē ha simipale. Tā atu ē, tā atu ē. Pea hoko ai pē mo mau ō mai. ʻOsi peleti. Pea pē kei toe tala mai kuo ʻosi. Koeʻuhi, naʻe ʻosi ai pē ʻa e ngaahi faiva ia ʻo e faifekau. Hono tauhi kimautolu. Tatau ai pē pe ko e hā. Ko e taimi hengihengi ʻe niʻihi, toʻu mei. Kei mohe ko ē kolisi, pato, pato, tā ko ē kuo siʻi toli mei ia ʻa e faifekau. Ke vau e mei, ke tuʻu hake ko ē kau fai uike, ʻoku siʻisiʻi pē meʻa ke nau fai, ka nau tuli ki he ʻaho. Ko e hoko ko eni ko ē ʻa Vika ko ē ʻo kanititeiti. ʻE Vika, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ia, pe ʻoku sai kiate koe, pe ʻoku kovi, ka ʻoku ou loto pē au ke lea. ʻOku ʻikai ke toe nofo ia ʻo sio ki he foʻi lea tumutumu ʻa hai mo e foʻi lea fungani ʻa hai. Ko e lea fungani pē ki he finemotuʻa ko eni, lea pē ʻa e folofola. He ko e lea pē ʻa e folofola ʻe ʻalu ʻo aʻu. He mole langi mo māmani, ka ʻe kei tuʻu pē ʻa e naʻe mo e pea ʻa e folofola. Pea ko e haʻu, ʻe Vika, ʻosi totonu foki ke meʻa mai e sekelitali lahi ʻo fai haʻane meʻa. Ha ko hai au. Ka neongo ʻoku ou talangofua ʻaupito. ʻE Vika, ʻoku ou fakalotolahi pē ʻaku ia. ʻOku ou haʻu pē ʻaku ia ke tala atu kiate koe. Relax. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke ke puputuʻu, ke ke stress. Ko e taimi ko eni. Tuku ange mess kotoa ke. Mess e meʻa kotoa. Laku ʻe koe. ʻOua te ke toe tokanga koe ki ha mess ʻe taha. He koeʻuhi ko e taimi eni ʻoku poto ai e tēvolo. Maau pē meʻa kotoa ia kae tala mai ʻe ia. Ko e meʻa ʻoku teʻeki ke maau. Ko e meʻa ʻoku teʻeki ke aʻu ki ai. Ko e meʻa ko ē. ʻIkai. Tēvolo, tangutu koe ki lalo naʻa ku malaki koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu. Ko e lea fakalotolahi ia ʻoku ou loto ke ʻatu maʻau he pō ni. ʻE Vika. Ko e lea ko ē ʻa Selemaia. ʻOku ou ʻilo pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fakakaukau kiate koe. Ko e folofola ia ʻa Sihova. Ko e ngaahi fakakaukau lelei ʻo ʻikai ko e siokovi, ke ʻatu kiate koe ha ʻamui mo ha ʻamanaki. ʻĒmeni. ʻOku ʻosi teu pē ʻe he ʻEiki ia. Naʻe ʻikai ke teu atu ia ʻe he ʻEiki Vika koeʻuhi ko e ngaahi fuʻufuʻuni fuifuinga poto ko eni. Naʻe ʻoatu pē ia ʻia Siale, he naʻe ʻosi fetaulaki hono laumālie, pea mo e ʻelito ʻo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, he ko e ʻaho ni ʻoku tulituli e tangata ia ki he meʻa ko e tāpuaki. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ke fai ki ai e tulituli. ʻOku ʻosi fai tāpuaki pē tangata ia. Ko e masivaʻanga ʻo Tonga he ʻaho ni, mo e holi ko ē ke hū ki he Fale Alea ʻaki ʻa e poto, pehē mai ʻe Sihova ia. He ko e hā e tuʻu e tangata lāpai, ko e hā e tuʻu e tangata filōsefa, ʻikai ʻoku ou fakaikunoa ʻe au ia ʻa e poto ʻo māmani? Ko e meʻa ia te ke hū koe mo ia, ko hoʻo relax, ka ke fao atu ke talaange ki he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou fiemaʻu tokotaha pē koe. Ko e mafai ʻo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne ʻomi kiate koe ʻa e meʻa ʻoku teʻeki ai ke fai ki ai haʻu. Pea ko e meʻa pē ʻoku tokanga ai ʻa Sihova ki Tonga. Ke tautaumālie ʻa e mafai fakaʻotua. He ko tau. Ko e ngaahi ʻaho ni ia kuo ʻosi fonufonu e kakai tokolahi e tāpuaki pea kuo nau fakaloloa atu nautolu. ʻIkai ke nau toe fuʻu kumi fēfē nautolu ki he ʻEiki. Ka ʻoku tala mai, Vika, ʻoua te ke toe stress koe mei he taimi ni ʻo aʻu ki he pongipongi Tuʻapulelulu. Hā ha meʻa ʻoku toe, talaange, ʻoku ou pehē atu ʻena laumālie. Ko hoʻo hū ʻaʻau ki he Fale Alea, naʻe ʻosi fai pē ia pea meia Siale. Naʻe ʻalu holo ia ʻo hangē ko e faʻa lau ko ē ʻa Kaivai Heimuli. Ko hono tupenu naʻe taha pē. Pea ko e taimi pē ka ʻalu ai ki he lotu, pea tupeʻi e tupenu ʻo toʻo hake konga ʻi lalo ʻo huluhulu ia, kae ʻalu hifo e konga ʻi ʻolunga. Naʻe pehē pē ʻa e kiʻi tupenu ʻo Siale Vaka. Ko ia pē naʻa ne kaka ʻaki ki he moʻunga. Ko e meʻa ke toutou holi ai ki he Fale Alea. He ko e meʻa ʻoku lea ia koe. Ko e lea ʻo e tamai ko e tangata toʻa. Naʻe tuʻu he konifelenisi pea ngatuetue pea ngalulu ē pea hā ē pea toki pehē mai pē ʻa Siale ia. ʻOku ou fiemaʻu pē ʻa e moʻoni faka-Sihova. Pea ka tuʻu ha taha ia ʻo lea, pea ʻosi ʻene lea pea tuʻu hake ʻa Siale ia ʻo pehē mai. Ko ʻeku tuʻu ʻaku eni, ko ʻeku lea moʻoni pē ia ʻaku. ʻAi, mahino mai naʻe loi e lea ia. ʻOku fiemaʻu he ʻaho ni ʻetau tuiaki mataʻāʻā ki he moʻoni fakaʻotua. ʻE Vika, ʻalu halaʻatā pē koe ia. ʻAlu halaʻatā pē koe ia. ʻIkai ke ʻalu mo e fufuinga meʻa ko ena ka ʻomai fakafēfē ʻe Sihova e meʻa ko ē ʻoku ne teu ia ʻoku toe lau māʻolunga ange ia koe. Fakaʻatā, fakamaha, fakamaha. Ē? He ʻoku tala mai ʻe he folofola ia. Tala mai Palōvepi. ʻOku lahi e ngaahi fakakaukau he loto e tangata. Ka ko e faleʻi ʻa Sihova, ko e pē ia ʻe tuʻu. Sihova pē te ke ʻalu mo ia, Vika. Tuku ange ko e meʻa kotoa. He ʻoku talitali mai ia. Te te faʻo koe, ko e faʻo ē, pea ke sio atu ki he fakafofonga ko ē, ʻikai. ʻAi ko ia ke melino ko ē mo e fakafofonga kotoa. Ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ʻe au. ʻOku mau fiemaʻu koe. Ke ke hoko pē koe ko e kiʻi siʻi. Hoko pē koe ia Vika ko e kiʻi siʻi. He ʻoku lea e folofola tala mai. Ko e kiʻi siʻi, ʻe hoko ko e toko afe. Ko e momoʻi meʻa, ʻe anga mālohi. Ko au Sihova, ko au Sihova, te u fakavave ia ʻi hono taimi. ʻOsi tafufu pē koe. Koeʻuhi pē ko e ʻEiki ʻe Vika. ʻOku lea e folofola ia Hepelū ne pehē mai ʻe ia. ʻOua te mou tukuange homou loto lahi, he ko e meʻa ia ʻoku lahi hono fakakoloa. ʻUnu pē ko ia ʻo ʻalu ʻaki ʻa e moʻoni pe ʻoku kovi pe ʻoku lelei ki he tangata ka ʻoku hōifua maʻa Sihova, tā pē koe he mota. Tā pē koe he mota. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e folofola ʻa Sihova ʻi he tohi Kalonikali ʻoku ne pehē mai, he ko e ongo foʻi fofonga ʻo e ʻEiki ʻoku na felēleaʻaki takamilo ʻi māmani kātoa ke taukapoʻi ʻa ia ʻoku haohaoa loto kiate ia. Ika, nofo pē koe he meʻa ko ē, naʻe tala atu ko ē ʻe Siale ke ke fokotuʻu nota ai. Fokotuʻu nota pē koe ʻia Sihova, pea ke ʻēmeni ʻia Sihova. Hono toe ʻona ʻo e meʻa ko eni, ʻoku tala mai ʻe ia ia. Tala kia Siosiua, te u fai ia. Lea Siosiua. Mou tuʻu noa pē. ʻAlu pē koe ʻo tuʻu, ʻalu pē koe ia. ʻAlu maha pē koe ia ki Fale Alea. He toki fakafonu pē ho loto mo ho ngutu ke mahua, mahua, mahua mai ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa Sihova. Tala mai ʻe Sihova, ʻoua ʻe mahuʻi mei ho ngutu ʻa e tohi lao ko ia, ka te ke fakalaulauloto ki ai ʻaho mo e pō, koeʻuhi ke ke tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku ke fai ki ai, he te ke toki monūʻia ʻi he ngaahi meʻa ko ē te ke ʻalu ki ai. ʻIkai ko e kouna ko ē ke ke loto lahi mo ke tuʻu kalikali, ʻoua te ke manavahē pea ʻoua te ke tailiili, he ko au Sihova te u ʻiate koe he meʻa ke ʻalu ki ai. Ka ko e teu ke ke ʻalu ki Fale Alea, Mika, ʻalu pē koe mo Sihova. ʻOku fiemaʻu ʻe Sihova he ʻaho ni ha taha ko ē ʻe lea. ʻE lea ko ē mei he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e lea ia mei he poto fakaʻatamai. Wisdom, wisdom ʻa e ʻOtua ʻoku fiemaʻu ke mahua mei ha ngutu mo e ʻatamai ʻoku tulukau. Meʻa ke māmani. He koeʻuhi, naʻe pehē ange ʻe Paula ia kia Tīmote. Tīmote, ko e ʻOtua ko ē, ko e Laumālie ko ē naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua kiate kitaua, naʻe ʻikai ko e laumālie angafoʻi. Ka ko e anga mālohi, mo ʻofa, mo valoki. Loto lahi ā. ʻAlu mo e hosite. He ʻoku tala mai ʻe he folofola, lolotonga ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku hā ni, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke hā. He ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hā, ʻoku fakataimi pē. Ka ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻikai hā, ʻoku fakaʻitāniti. Ko e mafaufau ʻa e ʻOtua ʻoku fiemaʻu ia ke ʻi Tonga. Pea kuo ʻosi ʻi Tonga, ka ʻoku kete kovi. Koeʻuhi ʻoku kete kovi ʻa e tokolahi, ko e ʻikai ke nofoʻi, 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 meditate, meditate, nofo he lotolotonga ʻo Sihova, ka ne ʻoange e toʻa, ka ne ʻoange ʻa e lea, ka mafai ʻa Sihova ki he meʻa kotoa pē. ʻAlu siʻisiʻi pē koe. ʻAlu, ʻalu pē koe ki ko e kiʻi momoʻi meʻa. He ʻoku ne tala atu, te ne fakalahi koe, te ne fakakaukaua koe, te ne fai ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku hulu atu noa pē he koe. ʻOku fiemaʻu au ke fai ha lotu. ʻOku fiemaʻu au ke fai ha lotu. Losena, fakamolemole, kātaki mai muʻa, Veili, Heneta. Laka pē haʻu pē ʻa e laka. Tau hilifaki nima. Fiemaʻu pē ke tau hilifaki nima pea tau lotu. ʻE Sihova, ko ʻemau kole meʻa kotoa pē, Ka ko e meʻa pē ʻoku mau kole atu kiate koe he pō ni, ke ke pani ʻa Vika. Pani hoʻo kaunanga. Ko ʻene fononga ʻe fai, ko e ʻalu mo e anointing, ʻalu mo e pani, ʻalu mo e mālohi ʻo e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatō ki lalo hono loto, kae fakaava hono loto, ke tali ʻa e meʻa fakalangi, he koeʻuhi kuo ke ʻosi folofola mai. Ui kiate au pea te u tali koe. Pea te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa lalahi mo maʻungatā, ʻoku ʻikai te ke lava ke ʻilo ia. He te u fakakili mai ia, pea te u ʻange hono ngaahi faitoʻo. Pea te u tatala kiate ia ha fufuunga fakatuʻumālie mo fakaʻāinga. ʻE ʻOtua, pani hoʻo kaunanga. Ongona pē ʻa e leʻo naʻe fai ʻe Siale mo ʻAlilia ʻi he ʻaho ko ē. Pea tuku ʻo pulupuluʻi ʻaki ho taʻataʻa ke ne toi māʻoni ʻiate koe. Kae hā ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni he ui kuo ke fai. Sihova, fakafetaʻi atu. Ka ko haʻa matatali kia Sihova, te nau fakafoʻou honau ngū, te nau puna ki ʻolunga hangē ha ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ongosia, te nau haʻele ʻo ʻikai vaivai. ʻOku toutou tatali, ka ko koe ʻEiki, ʻoku ʻi ai pē ho taimi au. Pea ko ho taimi, ko e totonu pē ia ʻa e taimi. Tuku ʻe ʻOtua ke fakaivia ʻa e ivi ho Laumālie Māʻoniʻoni, pea ke fakakofu ʻi loto mo tuʻa, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke ʻaʻau pē Sihova ʻa e nāunau mo e kolōlia, pea ke hoko atu mo Vika. ʻĒmeni. Ke pasipasi mai. Mai lea mālie kuo fai ʻe Vaiola Palu, ko e faifekau mālōlō pea mo e poupou fakalaumālie, ʻoku ou tui ko e koloa ia pea mo e tāpuaki ʻo e kemipeini fakaʻosi ʻa Vika ki he kāinga ʻo Likuolahi pea mo e Hala Siale Mohe Fefine. Vaiola, ʻoku ou fakamālō lahi. ʻOmai e koloa lahi pea ʻoku ou tui ko e koloa mahuʻinga taha pē ia ke ʻalu pea mo Vika ki he Fale Alea ʻo Tonga. Neongo pē ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fai e polepole moʻui, fakakemipeini, ʻoku tuʻuaki, ka ʻoku tui e motuʻa ni ki he meʻa pē taha. Ko Vika, ko e fefine ʻoku ʻapasia ʻOtua. Pea mo e fakakoloa kuo fai pea mo e kau fefine, kau muimui. Mahalo ko e fakalotolahi ʻa Lakifonua, fakaʻosi ki ai. Ko e kolo pē ʻo Vika, ko e ʻalu pē mei fale ki fale ʻapongipongi. ʻOku mau fiefia Likuola he pō ko eni. Mana e tataki pē ki he lotu ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke tuku e lotu e motuʻa ni ki he ngāue ʻoku fai. ʻAho ni ko e polokalama ʻaukai ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e falala pē ki he ʻEiki ki he ngāue ko eni. ʻOku ʻikai foki ke tuʻu ʻeku ʻamanaki ʻaʻaku ia ki haʻamau polokalama ki he tokolahi e kakai. ʻOku pehē foki eni ko e float tokolahi. ʻOku ʻalu atu ʻa e float ʻi muʻa hē, kae haʻu e kau konā ʻi mui hē. Tataki, pea ko e laumālie ia, naʻe kole mai ʻe Vika, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke toe fai ha float. Ka naʻa ku kole ange meʻa ko eni kia Vika. Vika, ʻai pē ha meʻalele taha. Fiemaʻu pē ke u takai holo e vahenga, fai pē ha kiʻi lea fakaʻosi, ʻe fakamālōʻia ʻa e fononga kuo tau fai ke afe mai ʻa Likuola he ʻapongipongi. Pea naʻa mau fakataha ki ai he pō ʻaneafi, tokolahi ʻaupito e kau fefine, ʻa e ngaahi fiefia ke haʻu pē muʻa e muimui e ngaahi meʻalele. Pea naʻe iku pē ʻo tali e lotu, mau māfana pē. ʻAho ni, tā ko ē naʻe tonu ke fai e foʻi ngāue ko ē ki muʻa ki he Potungāue Polisi, māhina ʻe taha. Ke lava ke fakaʻatā e fononga e hala. Naʻe fakangofua he komisiona he ʻaho ni, ko e kiʻi meʻalele pē hangē pē ia ko e fakaʻamu ʻanepō he mau fakataha. Pea ko ia ko e kau muimui, ʻoku ʻosi teuteu e pasi e Kolisi Tutuku ʻe Kuini Sālote he ʻapongipongi. Pea ko e mo e tau loi pē taha. Pea mo e meʻalele pē ʻa Vika ʻe muʻomuʻa, ʻi he tau ko e fononga ko eni ko e tau tā pē tau ngaahi fasi fakalotu, fasi Kilisimasi. ʻE tau fononga ko eni ke fakamālōʻia pē ʻa e kau matāpule, ngaahi houʻeiki, ngaahi kolonia ko eni, ko e tuʻo tolu eni lele takai holo. ʻApongipongi, taimi 10, ʻosi fotu. Ko e, naʻe tali lotu pē ʻEiki, naʻe ʻikai ke fou e founga ia, ke ʻave he māhina ʻe taha e tohi ki muʻa kae fakaʻatā e hala. Pea ko e tuʻutuʻuni pē eni ʻa e Komisiona, ʻomai falala mai pē ia kia Vikavika, te ke lava pē koe ʻo pukepuke e kiʻi kau fononga ko eni. He ko e ʻaho pē Komisiona ko e ʻaho folofola tokolahi taha ʻapongipongi. ʻI he ngaahi hala tautefito mahalo e vāhenga ʻi kolo, pea mo e ngaahi, ʻoku sai pē foki tautolu, ko ʻetau fononga pē heni, ʻi he taimi pē ʻoku faingamālie. Kae kehe ko e anga e polokalama ʻapongipongi, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ʻi heni e hoa tuʻa Kalau. Tauhi fonua ʻi he kolo Tangikotongi. Pea naʻe totonu ke ʻi heni ʻa tuʻa Kalau he efiafi ni ʻo lea. Ka ko e meʻa naʻe lau ʻe Vika, ʻoku fai e kemipeini fakaʻosi ʻi Holo Fatu, he pō ni. Pea ko ia tuʻa Kalau ke ne fai e lea fakamālō, e kemipeini ko ia, kuo fakaʻosiʻosi. ʻA ko eni ʻoku talitali ʻa Manisio, ko e hoa foki ia tuʻa Kalau, tauhi fonua foki ia he kolo Tangikotongi, ke ne fai e kiʻi lea ko eni he miniti pē ua, ko ia pē ko ʻetau taimi. Pea ka hili ko ia te u toe fakaafe, fakaʻosi pē ki ha, ʻo kapau he kau fononga pea mei Nukuʻalofa, ke fai ha lea. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻosi he hoa ʻo Likuola, Maʻalavenga Tonga, haʻane lea poupou mai, vaenga he. Kimuʻa ia ʻi he lea fakamālō ʻo e pō ni, pea toki fakaʻosi pē tangataʻeiki faifekau ʻi heʻetau polokalama. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai pea mei he ngaluope, ngaahi loto fale kotoa pē muli, mou mamata mai ʻoku mau lolotonga ʻi he holo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Lavengatonga he pō ni. Pō fakaʻosi eni ʻemau ngāue fakakemipeini mai ki he kāinga Likuola heni. Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu, hangē ko e kau ngaahi lea fakaʻofoʻofa mo poupou fakaʻofoʻofa ki he kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusi, mālō. Ko e lelei taha ia maʻa Tongatapu 9. Ko ia ʻoku talitali ʻa Manisio, Manisio, ʻoatu ha kiʻi lea. ʻIo, fakamolemole pē ko Manisio ko e ke siʻi ʻalu pē taimi. Ko e tala fakatapu kakato ē kuo ʻosi hono aofaki. Likuola. Ke fai atu ha fiefia he pō ko ē. Ko e ʻuhinga pē ʻoku fiefia ke u lea he pō ni, he poupou ki he kaunanga pe ko e faʻē ko eni, kuo ne poletaki ʻa e fatongia mamafa ko eni. Koeʻuhi, ko e toki fuofua pō eni ke u muimui ai. Ko ʻene ngaahi fili mai ko ē, naʻa mau kau pē he poupou ki ai. Aʻu mai ki he ʻa natula ia ke kiʻi vaʻa kau ʻalu. Pea ko e ʻuhinga ē ko e mālō pē te kiʻi tuʻu ʻo kenukenu hē. Ko e loto ʻoku lahi, ka kuo pule ʻa natula. Pea ko ia ai, ngaahi meʻa kotoa ne fai ki ai fakaʻamu. Fakaʻamu pē he lotu, fakaʻamu pē mei he folofola. Kuo ʻosi e kano mate ia, mo e ngaahi fuʻu konga siteiki, hono ʻaʻau ʻe Vaiola he pō ko eni. Ka ke lau he ko e hoa ia ʻo e faifekau mālōlō. Neongo kuo ne pekia, ka naʻe ako ia ʻi he folofola. Fakafetaʻi atu Vaiola, he koloa fungani māʻolunga taha pē ia ʻoku tau fakaʻamu mo ki ai, mo tau muimui ʻaki ʻia Vika, ke tau ʻoange maʻana. ʻAneefiafi na, naʻa fai mau kiʻi fakataha homau holo. Pea naʻa mau fakakaukau ai ha mau kiʻi ʻaukai. Pea fai e ʻaukai he ʻaho ko eni ʻo makatuʻunga pē ki he loto ʻo e kau Lavengatonga ke foaki mai maʻa Vika. Ko ʻene lava pē Lavengatonga he pō ni ʻo tau tui mo e ʻamanaki lelei. Pea naʻa ku kole kia Sīsū he taimi ke mau haʻu ai, Sīsū, tau ō muʻa mo koe ke mau kiʻi fakataha kiʻi poupou kia Vika. Pea ke taki pē ho Laumālie. ʻUhi, kae lava ke ola lelei ʻa e feinga ʻoku fai. Kātoa e ʻū talanoa ko ē ki he fefine, ʻene tuʻunga fakaako mo e hā ʻulungaanga. Moʻoni, moʻoni, moʻoni. Meʻa kotoa pē ʻo fekauʻaki mo e fefine ko eni, mau siasi fakataha, mau feohi. Ko e kiʻi fefine hono leʻo ʻoku hangē ha kiʻi ʻāngelo, ka naʻa ku lea ʻanepō ki ai, ke hū ki he Fale Alea. Lea mālohi. ʻAi ke leʻo lahi ho lea. Ke ongo. Pea ko e poupou pē naʻe fai ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku mau fai, ko e lotu mo e hūfia. Pea ʻoku mau fakaʻamu, ʻoua naʻa haʻu e tēvolo ke ne vaʻinga kovi mai ki ha faʻahinga meʻa, polokalama te mau fai. ʻIo, ko ʻetau lotu ia, fakafetaʻi ki he kulupu lotu hūfia ko ē. Mou fakamolemole, ʻoku ʻi ai pē kiʻi lotu hūfia ka ʻoku ou fai tokotaha pē au. Ka ʻoku mālohi ange hoʻomou lotu hūfia mou tokolahi. Fakafetaʻi. Koloa mahuʻinga ʻo e pō ko eni. Fakaʻosiʻosi e fatongia ʻo Vika. Ko e fuʻu koloa mālohi faufaua mei he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Tui mo e ʻamanaki lelei. ʻOku ʻikai ke tau taʻetui. ʻE hū e fefine ni. Pea te tau fiefia ai. Kae tuku pē lāngilangi mo e kolōlia. Fakateunga ʻaki e tamasiʻi ʻOtua. Tau fiefia kotoa pē ʻi ha ngāue lelei mo ha ola lelei. Te tau sio mo ʻamanaki ki ai. Likuola, ʻoku mau ʻamanaki lelei atu. Mo e tangataʻeiki faifekau. Kae ʻumaʻā e kiʻi fefine ko eni ʻoku tuʻa. Ko e kiʻi fefine lotu mo ia. Ko e kiʻi fefine eni naʻa ne hanga ʻo fakakelesiʻiaʻi ʻemau hiva he Sepitema. Fakafetaʻi atu kuo langa ʻa Lavenga Tonga ia ʻo fakakelesiʻi ʻemau hiva faka-Sepitema. Pea mau tui pehē pē ʻo hangē ko e pō ni. ʻOmi kātoa homou loto, mavika he pō ko eni, ke tau fiefia. Haleluia, ʻēmeni. Fakafetaʻi. ʻOfa atu. Mālō e pasipasi mai kia Masiu, hoa foki eni mo e Fuakalau. Taha taha tonu ai ia. Fuakalau foki ko ʻenau kolo eni fakamoʻoni kuo, tonu ke ʻi heni pō ni ka fanga Fuakalau. Ka ko hono ngafa fatongia he kolo Tama ko Tungi, fua fatongia ai, ko e ʻoku moʻua ki ai e Fuakalau he efiafi ni. ʻOku ou tui ʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou ʻi ai pē ʻetau polokalama he pō ni, ka ʻoku ou tui naʻa ku fakahoko pē te alea mei kolo ʻeku fakaʻamu pē foki ke nau lava mai. Ka fakahoko mei he kau fefine pea mei Nukuʻalofa, ʻikai ke nau loto ke toe maumauʻi e lea ko eni honau. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito. Ka ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou kole au ki he hoa ko Nikola ke ne fai ha lea maʻa e kau fefine ko eni ʻo Lavenga Tonga, he pō ni kuo tau ofi tautolu ki he tōmui ʻo e polokalama he pō ni. ʻOku ou tui te u toki fakahoko atu pē fakakakato e fatongia he pō ni. Tau ʻoange ʻa e faingamālie pea maʻa e fefine māfana ko eni he vāhenga fakahahake he ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e pō fakaʻofoʻofa eni. Ko e pō ni, hanga he ʻEiki ʻo ʻave kitautolu ki he langilau. ʻOku ou tui fakataha ʻi he pō ko eni, mahua mai meiate au e fiefia lahi. Neongo ʻoku ou laveʻi ʻeku sio atu ki hoku kakai, ko e hoa pē faifekau, ko e hoa ko e fefine Tatakamotonga pē, ko e hoa ʻemau sekelitali, pea mo e taʻahine ʻoku ne ʻaʻahi mai, ko e taʻahine Lavenga Tonga pē. Ko kimautolu pē eni Lavenga Tonga. Pea ʻoku tō hoku loʻimata. Neongo ʻoku tō hoku loʻimata, ka ko e tui mo e falala ʻoku ʻa e ʻOtua e meʻa kotoa pē. He ʻoku ou tui ʻe fakataha ʻi he pō ko eni. Neongo ʻetau ngaahi talanoa, neongo ʻetau ngaahi fakaʻamu, hangē ko ia ko e fakamaama kuo fai ʻe Vika, ʻa e maama ko e melino, ko e moʻui, maʻuiʻui, ko e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko ia, ʻosi fakahoko pē ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha pau ki he ʻaho 18. Te u fakafetaʻi mo fakamālō, ko ia ko e ngaahi ʻaliaki kotoa pē, mo e ngaahi fakaʻānaua, mo e ngaahi fakaʻamua ʻoku ʻi he loto ʻo e fefine pea mo e tangata kotoa pē, ʻi he ngaahi vāhenga kotoa. Ko e moʻoni moʻoni, Ko e tokotaha ko eni ko Vika, ʻi heʻema feohi ʻi he ʻapiako ko Siuʻilikutapu College. Ko e tokotaha ko eni, ko e tokotaha naʻa ne aʻusia pē ʻa Loumaile, Mamaloa, pea ʻoku mahino ʻaupito ʻa e tapa kotoa pē hangē ko ia kuo mou fakaai ʻa e pō ko eni. Ko e moʻoni, moʻoni. Pea hangē ko ia ko e ongo mātuʻa, ʻe kau hiva vahe hake. Mahalo pē naʻe kiʻi maama kiate au, ko e tangata ko eni, pea mo ʻemau puleako ko Viliami Takau, ko naua ne maʻu mei ai ʻa e tuʻunga fasi mo e hiva kotoa pē ʻo e himi, pea mo e ngaahi hiva ʻusu pea mo e ngaahi tuʻunga fasi. Ko ʻeku maʻu mei he ongo faiako ko eni. Neongo pē naʻe faifekau ʻa Sialevaka ʻi he Siuʻilikutapu College, ka ko Sialevaka pea mo e puleako ko eni naʻe tōtōivi ʻi he meʻa ko eni ko e hiva. Tuku kehe ʻa e malaʻe ia ʻi loki ako, ko e tōtō atu moʻoni. Ka ʻi he meʻa ko e hiva, ʻoku na hanga ʻo akoʻi kiate kimautolu. ʻIlonga pē ʻa koe te ke tokanga, te ke maʻu ʻa e lelei. Ka ʻoku ou tui pē mahalo, ko e kiʻi tokanga ko ia mahalo. Neongo pē ʻoku faikehe leʻo ia, ʻoku leʻo ua, leʻo ono atu he taimi ni. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko ia, ʻoku ou tui pē ko e kiʻi maama ne ʻofaʻi ia kiate au, ne fai ki ai e kiʻi tokanga ʻi he ako. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Mahalo ko e meʻa pē ia ʻoku ou laukau ʻaki. Pea hangē ko ia ko e ivi mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne hanga ʻo fakakofu ʻaki, pea ko e ngaahi meʻa pē naʻe tōkaki ʻaki kimautolu, Sialevaka pea mo Viliami Takau ʻi he ʻapiako. Māʻolunga pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku te lave koloa ai hangē ko ia, ko e faʻē ko eni, ko e tokoua ko eni, ko e moʻoni, moʻoni ʻa e pau e moʻui. ʻE hangē ko ia kuo ne folofola mai ʻaki mei Falelahi. Fili ke pau, fili ke tonu, fili ki he lelei taha. Mahino pē kiate kitautolu ngaahi fakavaʻe kotoa pē kuo ʻosi tōkaki ai pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e moʻoni pē ia, ko e malu pē ia, hangē ko ia kuo ne fakamaama ʻaki he efiafi ko eni. Ko e moʻoni, moʻoni ʻa e fai holo, ʻa e tōkaki, ʻa e poto, pea mo e ngaahi meʻa hangē ko ia kuo lea ʻaki ʻe he hoa faifekau. Ko e moʻoni, moʻoni, hiliō pē ʻa Kalaisi e moʻui. Ko ia pē ia e leʻo lahi, Fale Alea. Mahino pē kiate kitautolu ngaahi taimi ʻoku tau fanongo ai ki he Fale Alea, ko e moʻoni, moʻoni ʻa e fetōʻaki, tau ʻilo ai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tōkaki. ʻIkai ke maʻu ʻa Kalaisi. Fakafetaʻi, kuo ʻosi folofola mai ʻaki ʻe Tupou Ono. Fili ʻa e pau, fili ʻa e tonu, fili ʻa e lelei taha. Sio ki he moʻui, hangē ko e fāmili, hangē ko e ʻātakai, hangē ko ia. ʻOsi mahino pē ia kiate kitautolu hono kātoa. Ko e moʻoni, moʻoni, ʻosi hanga pē he ʻOtua fili ʻa e taha ko ia kuo pau. Tau tui pea tau falala. Fili ʻa Vika Vaka Fusimālohi. Ko e fili tonu, fili pau, fili ki he lelei taha. Tau fili ia Vika Vaka Fusimālohi. Lavenga Tonga, mahalo ko hoku fatongia eni te u fai, ʻaho 18, te u nofo pē he fale mo e kau ʻi heni, ʻoku fai heni e fili. Te u nofo pē heni mo e kau fili, pea te u fai pē ʻeku malanga. Koeʻuhi ke u malangaʻi pē ʻemau kakai fefine. Te u fai kae hipa he nau peni, toki mata. Ka mau nofo ia Vika Vaka Fusimālohi. Vika, te u ʻoatu e kiʻi ongoongo ki heni ki Lavenga Tonga ni. Talu ʻeku mali mai ki heni pea u haʻu ki fai e mali ʻi Nuʻusila, pea u foki mai ki heni 1995. ʻOku teʻeki ai ke u fanongo au ia talu e fili mo e fili mo e, teʻeki ke u fanongo au ia ʻoku fai ha tokoni mai ki he kiʻi fonua ko eni. ʻOku ou nofo au ʻi kolo, ka ʻoku ou lotu mai, pea u ngāue mai ki Lavengatonga. Pea ko hoku mafu, ʻoku ʻi Lavengatonga. Hangē ko ē ʻoku ou nofo pē au heni, ʻi kolo ka u ngāue mai ki heni, pea hangē ko ē, ko e vahe hahake ē, ko eni ʻoku nau tapa mai ai kiate au. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, koeʻuhi, hangē ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻi hoʻomou meʻa mai, ko hoʻomou tokaʻi ʻa e faʻē ko eni. Ka ʻoku ou sio ki he tafaʻaki, mālō mo e faifekau, mo kau. Mālō mo e hoa faifekau. Ko ia kiate kimautolu ʻa e loto tokaʻi. Moʻoni, moʻoni ʻoku houngaʻia ʻemau moʻui, hoʻo moʻui heni. Hangē ko e lea naʻe fai ʻe he muʻaki lea. Pe ʻoku mau tokaʻi koā ʻa e fononga ʻEiki ʻoku fai mai. Mau kole fakamolemole atu. Kae fai pē muʻa e lotu, hangē ko ia ko ena ʻoku tau fai. Tuku pē kia ʻAtonai Sihova ke ne hanga fakakakato mai. Tau lotu pē ki ai. Ko e moʻoni, moʻoni, ʻikai tuēnoa ʻa e fika ʻuluaki ʻo vahe hake hiva. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talu ʻeku haʻu ki heni, 1995, teʻeki ai ke u fanongo au ia ʻoku maheʻa heni ke fai mai ha tokoni. Talu e fai ʻa e fili, ʻoku ʻikai pē ke u fanongo. Pea u sio, pea u vakai, fononga holo e vahaʻa ko eni ko ē ʻo Pelehake pea mo fakapoʻuli tuʻu. Pea sio ki he kau ako ʻenau femeʻaʻaki, sio atu ki he kakai kotoa fakapoʻuli. Teʻeki ai pē ke ʻai ha ʻuhila ia. Heke atu ki tahi ki hē, talu e tuʻu ʻa eni, teʻeki ai ke u sio ia ʻoku tanu atu homau hifonga. Pe te ngaahi atu. Ko e kiʻi lea pehē pē, manatuʻi ʻoku ou nofo au ʻi kolo, fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa. Ka ko ʻeku haʻu ko eni ki heni, ko hoku mafu ʻoku ʻi heni, pea ʻoku ou lea ʻaki ʻa e meʻa ko eni. Hangē ko ia ke fokotuʻu ha ngaahi fale, pea ke pehē ke mau ke fale nofoʻanga hangē ko eni, ko e meʻa ko ē kuo ʻosi fakalea ko ē ʻe he fakafofonga. Ka ʻi he pō ko eni, ʻoku ou fakaeʻa hake pē. Koeʻuhi, ʻoku ou sio pea u vakai ki heʻemau kau fefine ʻi Lavengatonga. Ko fē meʻa ʻoku nau tokanga ki ai? Pe ʻoku nau tokanga nautolu ia ki he kau fononga ko ena naʻe muʻa mai, ka ko e tuʻo tolu eni ʻa Vika ki he ʻapisiasi ko eni. Ka ʻoku ou lea pehē koeʻuhi ke ʻoatu pē hoku loto, pea ke ʻoatu ke aʻu atu ki heʻemau kau fefine. Hangē ko ia ko ʻeku lea naʻe fai, te u ʻi heni he ʻaho 18, ko ia ke u malanga pē ki heʻeku kau fefine. Ki he kakai fefine. Ko ia ke hiva pē ʻenau tohi, pea mo ʻenau peni, ʻia Vika Vaka Fusimālohi. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi he fakafōtunga ʻeku kakai, mau kiʻi kau fefine, ka ʻoku ou tui pē, tau lotu pē ki ai. Ko e ʻEiki e meʻa kotoa, pea ke mahino ai pē ʻa ʻetau fili ʻia Vika Vaka Fusimālohi. Ko ia ʻa e fika ʻuluaki, ko ia ʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 9. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō hoʻomou lava mai. Mau ʻofa lahi kiate koe Vika, Vika, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, mo e kaungā fononga, ʻofa ange ʻa e ʻOtua ē, ke ne hanga ʻo fakapulupulu ʻaki koe ʻi he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ʻofakiʻi koe, hangē ko ē tau ʻamanaki ki he ʻaho 18. Tuku pē muʻa kia ʻAtonai Sihova ke ne fai mai hotau fakakakato, ka ko e meʻa kotoa pē, ʻoku mau ʻoatu pē ia mo homau loto kotoa. ʻOfa lahi atu kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō ʻaupito homau faingamālie. Fai pasipasi mai ki he lea, fai hoa Likuola. Lea māfana pea mo e pūpū māfana. ʻOku ʻi ai e lea fakaʻosi ia, fai mai kitautolu, fakafofonga ʻaki e hoa fefine. Hangē pē ko e lea naʻa ku fai he kamata, kiate au he fononga ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke u lau tokolahi ʻi he tui ʻa e motuʻa ni ʻi he ngāue fakakemipeini ko eni. Te u fai kiʻi talanoa ko eni. Kiʻi talanoa pē ʻoku fai holo he fononga ko eni. Fakamolemole atu ki he hoa faifekau mālōlō, ʻe fakatane faifekau. Naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi fale ngāue ʻa Siosifa, pea mo Mele mo Sīsū. Talanoa, he ko e tangata tufunga ʻa Siosifa. Pea ko e fale ko eni naʻe ne ngaohi ai e tēpile, sea, mohenga, ko e ʻioke ko ē ʻo e ngaahi saliote he ʻaho ko ia. Pea naʻe lele holo pē Sīsū, pea naʻe ʻomai leva e foʻi papa tohi, tatau tofu pē mo e vika vaka fusi mālohi. Mai ʻo tohi ai e hingoa, pea tukituki he kiʻi fale, ke tuʻuaki ʻaki ki he kakai ʻa e fale. Pea ko e lea ʻe ua naʻe tohi ai. Ko e lea ʻuluaki naʻe pehē: Kapau ʻoku ʻi ai haku kovi, pea ke haʻu ʻo tala mai. Pea ko e lea hono ua naʻe pehē: Pea kapau ʻoku ʻi ai haku lelei, Lavengatonga, foki atu he pō ni, fanongonongo atu ʻa e lelei kotoa pē ʻoku tau talanoa ki ai. Ongo lea ia naʻe tohi ʻe Siosifa ʻi he kiʻi fale ngāue. Pea ko e lea ʻoku tatau ʻaki ʻa e polokalama he pō ni. Kimuʻa ai te u toki fakaafeʻi ʻa e Setuata Lahi ke ne fai ha lea fakamālō. ʻOku ou tui pē kapau ʻoku ʻikai ke ne ʻōfisa kolo, ke ne fai ha lea fakamālō kimuʻa he faifekau. Pea kapau te u fakaʻosi, moʻoni, moʻoni pē, ʻi he fononga ʻoku mau fai holo mo Vika. Lau ʻa e punake, ko hoku ongo nima ē, te na ngāue pē maʻau. Fakaʻamu pē ke fakatapui hoku vaʻe, Lavengatonga, ne fai pē hoʻo fekau. Talaloto naʻe fai ʻe Molitoni, himi 400, taha e ngaahi kupu ko eni ʻoku ou manako maʻu pē ke u lea ʻaki. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaahi ʻeni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. He ko hono ʻalonga pē, ʻio, ʻe hā kotoa ʻa e moʻui, ʻo kapau ʻe ʻomai hoʻomou poupou ki he kanititeiti fika ʻuluaki ki he Maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi, ʻi heʻeku lau, ko e lelei taha ia. Ko e faʻē maʻu loto ʻofa. Pea ko e ʻikai ke toe fakalōloa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu pē ʻoku mou fanongo mai pea mei he letiō 87.5, kimoutolu ʻoku mou mamata mai pea mei he ngalo pē, live stream Tonga pea mei he ʻotu muli. Ko e ngalu tuku eni ʻo e ngāue fakakemipeini he pō ni. Fakangofua ʻe Vika Vaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ʻuluaki Maʻa Tongatapu 9, teu e fili ʻaho 18 Tuʻapulelulu uike ni. ʻOku ou fakamanatu atu, kau Lavengatonga, mou tokanga ki heʻetau fili, mou mohe ke mou fiu. Telia naʻa ke moʻu mo hea ko e toki ʻā hake ko e nima kuo ʻosi e fili. Mou mālō lelei, teuteu ke mou meʻa pongipongi hake, teu ki heʻetau fili ki he ʻaho Tuʻapulelulu. Talitali e Setuata Lahi ke ne fai ha lea fakamālō kimuʻa ia ʻi he faifekau, ʻo fakamāpopo mo fai haʻatau lotu tuku. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, he Tangata Lotolotonga. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kamata ʻaki e fatongia e efiafi ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u fakafofongaʻi ʻeta fakamālō ʻi he kau fefine, Palesiteni kae pehē ki he Kolisi Tutuku, Kuini Sālote, ʻoku lava mai he efiafi ni, ko e feʻiloaki mo e fakafofonga ko eni. ʻOatu e fakamālō kiate kimoutolu, ʻoku kei maʻu ivi, ʻuhi pē ko e fatongia e efiafi ko eni. Pea ʻe fakamālō ki he hoa houʻeiki, lava mai he pō ni, meʻa lahi ia, kuo tō e konga lahi ia ʻo e fatongia ʻo e pō ko eni. ʻOku tau fakatuʻamelie pē ki he ʻaho Tuʻapulelulu, ka tau aʻu ki ai. Pea ʻe fakamālō kia Vika, loto lahi, mo e tali e ngaahi talatalaifale, fai he pō ni. Ka tau angi pē ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne ʻoatu e ivi lahi kiate koe, ʻuhi pē ko e ʻamanaki ke mātuʻa e fatongia ʻaho Tuʻapulelulu. Mau talamonū pē kiate koe, ʻa e kolo ni kiate koe. Naʻa ke manatuʻi pē naʻa ke fika ʻuluaki pē he kolo ni he fili. ʻOku mau talamonū atu pē kiate koe, ʻofa ke ke maʻu ha fili lelei, mo e fili monūʻia ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Fakakātoa, fakamālō atu kiate kimoutolu, mou lava mai he efiafi ko eni fakakātoa e fatongia e efiafi ko eni. Ko e fakamālō pē ia, ʻe leva e malanga tau atu. Mālō Setuata, fai lea fakamālō e ngāueʻanga pō ni. Talitali pē faifekau, Tēvita Langi ke ne fakamāpopo e ngāueʻanga pō ni, fai pē haʻatau lotu fakaʻosi e pō ni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he talamuʻaki, kau hūfanga atu ʻi he talamuʻaki ʻo e pō fakakoloa ko eni. ʻAtā muʻa ko e faingamālie ko eni ke u talangofua pē ki he fekau ʻo e efiafi ni. ʻOku ou tui ko e fuʻu koloa lahi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku tau hohaʻa ko e hā nai ʻa e tuʻunga ʻe ʻi ai ʻa e fānau tama ʻa e Siasi ʻi he Tuʻapulelulu. Ko au pea mo hoku hoa, ma fokoutua mai ʻa kimaua pea mei motu. ʻOku ma lava mai teʻeki ke ma fili Fale Alea tuʻo taha maua ʻi Tonga ni. He naʻa ma fakatou ō maua ki Nuʻusila ko e kumi ʻea mokomoko. Pea ma foki mai hū mai ki Kolotapu, ma fou mai ki heni, pea u talaange ki hoku hoa, ʻoua te ta toe fili ʻi motu. Ta ō lēsisita ke ta fili, ke ta kau he lau, fili hota fakafofonga, feituʻu ʻoku ta nofo ai. ʻE Lupeheke, ko e tuʻo 10 ʻaki eni ʻa e afe mai ʻa e kau fakafofonga kotoa pē heni. Pea ko e motuʻa ni ʻoku nau hanga ʻo hingaki mai ke u fai ʻa e lea fakamāʻopoʻopo. Pea kuo hangē ko e lau, haʻu e fakafofonga mo ʻeku lea, te u fili ʻa koe. Haʻu e fakafofonga mo ʻeku lea, te u fili ʻa koe. Ko e feinga pē foki ke fakangali leleiʻi au pea mo e fokoutua ʻoku ou fai. Pea ko manavasiʻi naʻa ku pehē, Vika, te u fili ʻa koe, kau lohiakiʻi ʻa Vika. Vika, ke monūʻia, ko e lotofale naʻa ke tupu ai, ko e lotofale ia ʻoku ou fononga ai. He ko ho nāunau au, ʻoku ke fononga he nāunau ko eni, ka ke manatuʻi, ʻoku ʻuakai mai e Siasi kiate koe. Ka ʻikai ke ʻi ai ha taulanga heni, mahino ko e taulanga hala ʻoku ke fakapatū ai. Fakapatū koe he konifelenisi ko eni, hoko ko e faifekau. Pea ke ofiofi ʻa e mahuʻinga ia ʻo e fakafofonga Fale Alea ke hohoko ko ha fuʻu palesiteni ia ko ha taimi. Fakafetaʻi. Ko ʻeku talanoa pehē ʻoku ʻikai ke u fakalotosiʻi. Ka ʻoku ʻikai ke tau puleʻi ʻe tautolu e ʻOtua pea mo ʻene fokotuʻutuʻu. Tau kikihi, kikihi, kikihi ʻi heʻetau lotu mo ʻetau tui. Ka kuo ʻosi fakaʻilongaʻi mai ʻe Sihova, Vika, ko ho natula fakalongolongo ke ʻa Tonga mai ē. Ke ke tangutangutu mai ʻi ha lakanga minisitā. Kae nonga mo fiemālie ʻa e fuʻu kuonga longoaʻa ko ē. Ko ʻetau lotu, ʻe fai ʻetau lotu. Naʻe ʻikai ke lava ʻe hotau Fakamoʻui tautolu ʻo fai hotau huhuʻi ʻaki haʻane toe tau lea mai ki he kau sōtia mei he funga kolosi. Naʻe ʻikai ke lava ia ke toe heʻaki ha ngaahi lea kehekehe ke fakaʻilonga ko e tangata pōtoʻi lea pea ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ko hono mafai mo hono ivi. Ka naʻa ne talangofua kū nima, pea ne fakalongolongo. Ko e lavaʻanga ia hotau huhuʻi. Vika, ʻoua naʻa hiki ho fakatuʻamelie mo hoʻo ʻamanaki. Ka Kapau ʻoku tuʻu ʻia Sihova hoʻo falala mo e tui, tuʻu maʻu ai ʻoʻona ʻoku toe hiki. Ko e tuʻu ia ʻoku tala mai, tuʻu ai ʻo mate ai. ʻOku ʻikai ko e kiʻi fili mahuʻinga ē, tuʻu ʻo mate he fili te ke fakahū ha kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE ʻi heni, pe ko fē meʻa ha feituʻu te ke ʻi ai. ʻOku fakaʻamu pē ke tau fakatokanga, ko ʻetau fili ʻa tautolu ʻoku ʻikai fakaʻotua ia. ʻOku tau lolotonga fononga kitautolu ʻi he sisitemi ʻo e fili, ʻoku fili ia ʻe he kakai mo ʻenau faʻahinga fakaʻuhinga kehekehe, mo ʻenau loto kehekehe, mo e fāmili, sio ki he toʻu ako, sio ki he hā, sio ki he hā, sio ki he hā. Sio pē ʻa Sihova ia. Kiʻi tama ko ē naʻe loto haohaoa, naʻe nofo he lotoʻā sipi ʻo tauhi e fanga sipi. Unuhi mai ke ʻalu ʻo tangutu he taloni ʻo haʻa ʻIsileli. Fika, fakaʻofa ho kiʻi fononga, kapau te ke tuʻu pē koe ʻo kau mo Sihova, he ʻikai te ke fakaʻofa koe. Mau talamonū ia, pea mo ʻemau pōpoaki ʻofa mo e talamonū, tuku kia Sihova ke ne fai ʻetau fili, ke tau fiemālie hotau loto mo hotau laumālie. ʻOku fiefia ʻaupito ki he hoa faifekau mālōlō pea mo e kulupu lotu hūfia. Tau tuʻu ki ʻolunga faʻa tau lotu hūfia maʻa Vika. Te u hū atu pē ki he veesi himi ko eni, pea ke meʻa hake pē ʻi hoʻo meʻaʻanga ke tau hiva fakaʻosi. Pea ke kiʻi kuikui ha miniti ʻe taha ʻo ke talaange ki he ʻEiki, manatuʻi ʻa Vika. Pea ko ʻetau lava ia. Tau falala ki heʻetau lotu, ko e hā e meʻa ʻe tali he ʻOtua ki heʻetau lotu. Pea tau fiemālie ko ʻetau ngataʻanga ia. Ka tuku ke ope atu e ʻOtua pea mo ʻene lāngilangi, he ʻoku ne ʻafioʻi meʻa ʻe hoko mai ʻi he kahaʻu. Hiva pē he 460 himi, fakamolemole, mou meʻa hake, ke tau hiva pē, ʻoku ou kole atu, fai pē haʻo lotu fakalongolongo. Ko hoʻo hūfia ia Vika. Pea ke ʻoua naʻa ngalo, hūfia Tonga. Pea mo e teu ʻo e fuʻu fatongia mafatukituki ʻoku tau ʻamanaki ki ai he Tuʻapulelulu, ke fakaʻotua ʻetau fili mo ha kakai ʻoku nau ʻapasia ʻOtua ke nau tataki hotau fonua. Tau kau ke ʻOtua Māfimafi, ko e ngaahi lotu ē kuo hapai mei he kelekele ʻo Haʻa Takalaua. Fai ā ha fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa tuku ke fai homau loto, kae fai pē hoʻo finangalo. Ko e fili ia ʻoku mahuʻinga ke mau fakaongoongo ki ho finangalo, ʻOua naʻa tuku ke fai ʻa homau loto. Tāpuaki mai ʻa e teu fili ʻoku hanga mai mei he kahaʻu na, mau fiemaʻu ha Tonga ʻoku tuʻuloa tuputupuʻa, mo ha Tonga ʻoku tauhi ki he ʻOtua moʻui, ko ia ʻa homau tofiʻa. Tāpuaki mai ʻa e fefine kuo ne pole ki he fatongia ko eni. Fakataha mo ia, Palesiteni ʻo e kau ako tutuku, Kolisi Kuini Sālote mo hono kau maʻu lakanga. Pea ke tāpuaki mai ʻi Lupeheke mo kinautolu kotoa pē kuo nau lava mai he pō ni. ʻOtua, mau momoi atu ʻa e lāngilangi ke ʻoʻou ai pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. Kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi tuʻo maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻo fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau, ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai pē he ngāue pē, ko e lava lelei ia ʻa e polokalama fakakemipeini, fakangofua ʻe Vikavaka Fusimālo ki Kavenga Tonga he pō ni. ʻOfa lahi kiate kimoutolu, mou meʻa mai pē mei he Letiō 87.5. Ko e ngalu tuku ē ʻa e fai fatongia fakakemipeini he taʻu ko eni, fakatefito he fononga ʻoku fai holo ʻi Tongatapu 9. Maʻa Vikavaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ʻuluaki ia maʻa Tongatapu 9. Fakatauange pē ke tokoni mai ʻEiki, fakapulupulu atu kimoutolu. Mou meʻa mai mo homou ngaahi loto fale, tautefito kimoutolu kotoa pē, kāinga pea mo e fāmili, ʻoku mou meʻa mai mei he ngalu pē mo muli. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu, mālō ʻaupito.